الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацалги яцалги, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нилъ гьидалъел ругонаниги, общий мацӀалъ бицинехъин буго, районалдаго ругел чагӀацаги, цогидацаги балагьизе бугелъулха гьаб запись. Гьелцинги гӀайиб гьабуге гьидарил мацӀалъ бицичӀин абун. ТӀоцебесеб иргаялда баркула буго нужеда тӀаде бачӀунеб РабигӀул-аввал моцӀ. Аллагьас нилъее гьеб гьабеги, щибаб рокъобе баракатгун бачӀунеблъун, киназего мунагьал чурулеллъун. Цинги къиямасеб къоялъ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, шафагӀат насиблъулеллъун, гьесул хӀавзалдаса нилъее киназего гьекъезе щолеллъун. Гьаб мажлисалъул сабаб букӀана гьадинаб хал, мажлисалъул сабаб, сабабги щибизеха къваригӀел мажлисалъе, нижеца имамзабазул данделъи гьабула щибаб моцӀалъ. Районалда ругелщинал имамзабиги ракӀарун, цинги къваригӀарщинаб бицула, дандбала, бицине бугеб жоялъул, хадубехун гьабизе кколебщинаб жоялъул, цинги гьеб собрание гьабилалда цебе ХӀасан-хӀажияс ракӀарула ниж, районный имамзаби, 16 районалъул, гьениб дандбала гьабизе бугебщинаб жоялъул. Цинги гьал ракӀарула муфтияталда, идараялда, гьазда абула щиб гьабизе кколеб, гьазда дандбала. Гьел гьединан бугоха нижер тадбир, порядок. Гьанже ахирисеб, цо ахирисеб гуро, гъода цебесеб имамзабазул мажлисалда, собраниялда гьадинаб хӀукму ккана нижер. Гьаб собрание кидаго хӀебда гьабичӀогун, гьаб цо-цо росулъ цо-цо мажлисги гӀуцӀун, гъоб мажлисалда хадуб гьабунани киндай букӀинайин абун. Собраниеха имамзабазул. Цинги гъол киналго имамзабиги гӀахьаллъила, ура, гьабсагӀатги гьанир дида рихьулел руго, уже 9-10 имам вуго районалдасан вачӀунха. АлхӀамдулиллагь. Цинги гьединан кинал тӀадги рекъана, щибаб моцӀалъ цо-цо мажлис лъикӀачӀищха районалда жаниб гьабизе, щибаб росулъ. Гьанже мавлидазул моцӀалъги гьабизе буха отдельно. Гъоб гуреб цогидалха, цогидал моцӀацаги букӀине, а так нилъер гъоб кколеб букӀана, цохӀо РабигӀул-аввал моцӀалъ гьабуна мажлис, хадубцин кӀочон тана. Гьедин гьечӀого букӀинеха, гьанже тӀоцебе кибха гьабилин абун дандбараб мехалъ, хӀебда гьабилин абунаха. Дица абураб гуро, цогидаца абуна. ХӀебда гьабуна гьединаб мажлис. Гьанже хадусеб гъоб мажлис лъугӀараб мехалъ гьикъана дица, гьанже кибха гьабилеб? Таймасханица абунаха, гьаниб хӀотода гьабунани бокьилила жиндие. Цинги гъосиеги цо 9-10 чиясеги бокьун букӀунха. Гьанир рачӀаразул хӀисаб гьабунани. Гьадинан цо, мисалалъе, цо дуниялалъ уже бикьулеб мажлис гьаде цӀакъ кутакалда рортан холеб гӀадат буго нилъерха. Гьадинаб цо аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ирс бикьулеб бакӀалде кутакалда загӀипго гурого рачӀунаро нилъ. Цинги гьанже хьул буха дагьа-дагьккун рачӀинан. Гуро, рачӀин рачӀуна, ну, цо букӀунари цо кӀвахӀалго, цо кватӀун, цо кӀвар гьабичӀогун. Гьеб мекъи буха нилъер. Цинги къиямасеб къоялъги нилъеда абунани, оцо хӀавзалда аскӀове рачӀиндал яги цо лъикӀаб жо бикьулеб бакӀалда, гьа, мун цо вачӀайин абун. Мун гьадинаб бакӀаздеги гӀемер гӀедегӀулего вукӀинчӀин, мун цо чӀанани бегьулин абунани, гьеб мехалъ нилъее бокьинищха? Гьединаб букӀуна, щивав чиясе щола гьагъас гьабураб жоялъухъ яги жаза, яги, ну, жазаха, гӀакъуба, яги кири. Щивав чиясе, цогидав чиясул гӀакъуба яги вообще щоларо чиясе. Гьанже хадубги шукру гьабизе бокьун букӀана рагӀа-ракьанде щвараб БетӀергьан Аллагьасе, гьаниб нилъее кьурал гьарзаял нигӀматазухъ. Нужецаго хӀисаб гьабе, диналъул вацал, яцал. ГьабсагӀат дуниялалда тӀад хӀисаб гьабураб мехалъ, бусурбаби ругебщинаб бакӀалъухъ хӀисаб гьабураб мехалъ, Дагъистан гӀадинан бусурбаби Аллагьас тараб бакӀ нужеда бихьулищ? Бихьуларо. Балай ГӀиракъалъухъ балай, Сириялъухъ балай, цинги Ливаналъухъ балай, цоги-цоги бакӀазухъ балай. Бусурбаби гъурула, зулму гьабула, чӀвала. Нилъер гьаниб бугищ гьединаб жо? ГьечӀоха. Гьелъ цинги нилъеца шукру гьабизе ккола Аллагьасе. Гьеб шукруги нилъеца кинан гьабизе кколеб? КӀалалъ бугоха цо шукру гьаби. Цоги шукру гьаби буго гӀамалалъ, хьвада-чӀвадиялъ гьабулеб шукру. Гьеб тӀоцебе шукру нилъеца цин гьабила, хадуб цогидаб шукруялъулги цо жо бицила. Гьанже шукру гьабизе бищунго кӀудияб, шукруялъул лафзалдасан яги шукру гьабилеб къагӀидалдасан рикӀкӀун бугоха алхӀам. Щайгурелъул тӀоцебесеб рагӀаби байбихьулел руго «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин» абун, гьел цинги цо лъабго алхӀам цӀалани бокьана кинацаго ракӀ-ракӀалъ Аллагьасе шукру гьабиялъул нияталда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Гьанже кӀиабилеб шукру гьаби, гьанже нужеда тӀад толеб буха. ГӀамалалъул шукру. Как бай батаниги, кӀал кквей батаниги, цогидаб щинаб гьабизе кколеб шаргӀалъ тӀад гьабурабщинаб жо гьаби, шаргӀалдаги рекъон. ШаргӀалдаги рекъон гьаби. Цинги нилъеда лъала цо щибаб бакӀалда букӀуна цивилизациян абулеб жоха. Нилъее дуниялалъул цивилизация щун буго. Гьанир росабалъцин буго дуниялалъул цивилизация. Гьале гьентӀа лифтал руго рукъалда жани. ГьечӀищха? Дуниялалъул цивилизация щун бугесги буго. КъваригӀун буго шаргӀалъул цивилизация щвезе. Кидаго гьагъаб коммунистаца мерхьулеб мехалъ букӀараб гӀадинаб диналда чӀун гуроха. ТӀалаб гьабун, киндай гӀалимзабаца гъоде щвезегӀан рукӀарал, киндай гьабулеб букӀана, бацӀцӀадаб нилъер шаригӀат гьабизе тӀалаб гьаби. Гьеб буго шаргӀалъул цивилизация, гьеб къваригӀун нилъее гьанже. Гьеб кьеги Аллагьас нилъее киназегоха. Гьанже нилъ, цо-цояв кутакалда цере тӀун рукӀуна шаргӀалъул киналниги ахӀкамал цӀуниялъулъха. Цо-цояв кутакалда нахъа ккун рукӀуна, цинги гьезда гьоркьор ругелги рукӀинарищха? Цинги, иншаллагь, хьул буго дирха, жакъа гьанир гьарурал кӀалъаязухъ нуж лъикӀа хӀалалъ гӀенеккилин, цинги нужеего гьелдасан пайдаги босилин абун хьул буго кӀудияб. Данде чӀечӀогон, цогидаб жо цинги обсуждать гьабичӀогон, балай гьазухъ гьал чагӀи кир рукӀарал чагӀи гьалин абун абичӀогон, бегьулъун батани гӀенеккизеги гӀенеккун, цинги пайда босе хьул бугоха. Гьанже Хучада вугев нилъер имам вуго Жабир. Гьесие рагӀи кьезе бокьун буго тӀоцебе, кутакалда лъикӀаб вагӀза буго гьес хӀадурун нилъее. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас гьаб мажлисалда данде гьарурал гӀадин, нилъ киналго алжаналъ данде гьарегиха. Дие дагьалъго бицине бокьун букӀана нилъер аварагзабазда хадуб бищун хирияв, киназдаги лъалев, киназдаги вокьулев ГӀабдуллагь бин ГӀусман абурав асхӀабасул хӀакъалъулъ. ГӀабдуллагь бин ГӀусман абурав асхӀаб нилъеда лъаладай щив гьев абун. Гьев вуго Абу Бакар асхӀаб, гьесул кунияталъул машгьурлъун вуго гьев, щивав чиясул букӀуна куният, аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, букӀана куният Абул Къасим абун, васасда гӀунтӀизабун букӀунаха, васасул цӀар бугони Къасим, Абул Къасим, Къасим Амин абун, гьединго Абу Бакр асхӀабасулги Абу Бакр букӀанаха, дов гурхӀел рахӀму бугев вукӀиналъ Абу Бакр абун букӀанин абулаха васда. Гьелъ гьеб жо буго гьесул куният цӀар буго ГӀабдуллагь бин ГӀусман. Эбеллъул цӀар буго Абу Бакр асхӀабасул Уммул Хайр. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда буго, Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вокьи иманалса бугин абун, гьединго ГӀумар асхӀаб вокьиги иманалса бугин абун, гьев Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабги рихи, гьеб кӀиябго куфруялса бугин абун. Гьанже Абу Бакр асхӀаб вокьичӀого рес кинха букӀине рес бугеб муъминчиясе, гъос нилъеда лъалаха исламалъеги, гьединго аварагасеги гьабураб кумек. Гьединго аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дие бищунго мунфагӀат гьабун абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Бакр асхӀабасул боцӀи-малалъ Абу Бакр асхӀабасул. Гьеб жо кин абунани мунфагӀат гьабураб абун, Абу Бакр асхӀабас гӀемерал лагъзал тархъана, кафурзабазухъ рукӀаралха бусурбабазул лагъзал тархъун исламалъе хӀалтӀабуна лагъзазха. Гьезул мисал вуха Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьедин гӀемерал асхӀабзаби тархъана, гьес гӀемераб боцӀи-малги исламалъе кьуна, исламалъул къваригӀелазе. Гьелъул хӀакъалъулъ цо гьитӀинаб къиса бицила. Абу Бакр асхӀабас жиндирго кинабго боцӀи бикьун, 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 ахиралда щибниги хутӀичӀеб мехалъ, Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вачӀулаха, тӀад ретӀараб халатха тӀад рукъиги бугеб, маргъал рукӀанин абулеб буго, чамасдакалъул пучӀуналъул, цоги риваяталда буго, цаби рацӀцӀулел гӀучӀал рукӀанин абун. Гьеб халатги ретӀун аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀулаха Абу Бакр асхӀаб. Гьеб мехалъ гьебго ретӀелалда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Жабраил малаикги вихьула, гьеб мехалъ Жабраил малаикас абула, гьаб ретӀел жакъа киналго малаикзабаз тӀад бугин абула, зоб ракьалда киса-кибего. Гьоб Абу Бакр асхӀабасул сахаватлъиги бихьунха, гъос исламалъ гьабурабги бихьун, Аллагьас кӀодо гьавун, кинавниги малаикасда зоб ракьалда бугеб, гьеб ретӀел тӀад бугин абула, гьеб халгӀатха, чамасдакалъул батаниги, доб гӀучӀал ратанигиха, гьеб ретӀел тӀад бугин абулеб киналго малаикзабаз зоб ракьалда. Гьеб мехалъ жеги Жабраил малаикас абулеб буго, Абу Бакр асхӀабасда гьикъин абун, гьев Аллагьасдаса рази вугищ абун, Аллагьас абулеб бугин абун. Абу Бакр асхӀабасда гьикъин абулеб буго, гьев Аллагьасдаса рази вугищ абун. Гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀабас абулеб бугоха, жив кинин рази вукӀунарин абун БетӀергьан Аллагьасдасан. Гьанже гьединго Абу Бакр асхӀаб нилъеда лъалаха, исламалъе бищун дов чӀахӀиял чагӀазда, бихьиназда гьоркьов тӀоцеве ислам босарав Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, исламалъе тӀоцеве хадув вилълъарав, кумек гьабурав вуго. Нилъеда гьединго лъала Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагас цадахъ, Мадинал цадахъ гьижра Абу Бакр асхӀабас гьабуна, нохъол жаниб цадахъ вукӀана, Бадрулъул гъазаваталда чатил жаниб цадахъ вукӀана. Абу Бакр асхӀаб вуго азбил аварагас цадахъ кидаго вукӀарав чиха. Далъго Абу Бакр асхӀабасул караматазулги бицина. Цо нухалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хварав чиясда хадув жаназалъул как баз унев вукӀуна. Гьеб мехалъ Жабраил малаик вачӀун, Жабраил малаикас абула, гӀалайгьиссалам, дуца гьев чиясда хадув как багейин абун. Гьанже лъала гьанже чиясда хадув как бангутӀилъ гӀилла букӀанаха доб мехалъ нифакъ, нифакъ кколаха гӀадамазда цебе исламги бихьизабун, рекӀел куфру бахчи, гьеб букӀанаха как бангутӀилъ гӀилла. Гьедин тӀадвуссун вукӀуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как багеян бугелъул тӀадвуссун вукӀараб мехалъ, данде чӀола Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Абу Бакр асхӀабас абула, дида гъов чиясул лъикӀлъи гурони бихьичӀин абун. Как бачӀун нахъвуссун аварагас дандчӀварав Абу Бакр асхӀабас абула, дида гъов чиясул лъикӀлъи гурони бихьичӀин абун. Гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀабас гьедин абун хадуб, цӀидас вачӀуна Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, Жабраил малаикас абулеб буго, Абу Бакр асхӀаб сиддикъ вугелъулха, киса-кив авараг витӀухъ гьавурав, гьесул рагӀи гӀадада хвезабичӀого, Аллагьас абулеб бугин абун, как байин абун гъосда хадуб. Как байин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов чиясда хадуб как балеб буго. Гьединго аварагасул караматалъа, Абу Бакр асхӀабасул караматалъа, радияллагьу гӀангьу, цоги бицила, цо нухалъ аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ячӀуна чӀужугӀадан, жинда къаси макьилъ бихьанин абун, жиндир азбаралда чамасдакалъул гъветӀ бекун. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьуги къотӀун гъолъа абула, дуца сабру гьабейин абун, дур рос хун вугин, гьанже дуца сабру гьабейин абун. Гьай гӀадан гьанже пашманго сабруялда рокъой юссунеб мехалъ данде чӀвала Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьалъ щибниги цӀар бахъуларо жинда аварагги вихьаравлъи, аварагасухъа бицаравлъиги, макьу къотӀиги щибниги бицуларо. Гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀабас гъолъ бицун хадуб абула, гьасда лъачӀолъ аварагас абураб жо. Гьас абулеб буго, къаси тӀадвуссун вугин дур рос, мун рокъов чӀайин, хӀинкъизе ккараб щибго гьечӀо, тӀаде рос вуссун вугин абунха. Гьан, йиххун хутӀула гьайгиха, тӀаде къаси гьалъул росги щолаха рокъо, росги щун, рохалде йикӀунаха, хадусеб къоялъ аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щвараб мехалъ, гьалъ бицулаха ккараб жо. Дуе гьадин бицана, гьадин ккана, Абу Бакр асхӀаб данде чӀвана, гьадин ккана абун. Мехалъ аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиго вукӀуна хӀайранлъун хутӀун. Гьеб мехалъ Жабраил малаикас гъосда абулаха, гъов Абу Бакр асхӀабас абун букӀиналъ гӀоло гъодин гъов сиддикъ вукӀиналъ гъолъ гьабураб жо бугин абун. Гъоб Абу Бакр асхӀабасухъа макъам аварагасул кӀудияб букӀичӀого аварагасдаса бугониги, гъосул букӀараб рокьиялъги, сиддикъ вукӀиналъги, аварагасда кидаго хадув квер чӀварав, кидаго аварагасда хадув вукӀиналъ, гъосие гъоб Аллагьас кьун гъоб аварагасда цӀакъ вукӀиналъ гуро, кидаго аварагасухъ рокьи букӀиналъ, кидаго гъосда хадув квер чӀварав вукӀиналъ. Гьедин Гьедин нилъеда лъалаха Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу тӀоцевесев халифги вуха, Абу Бакр асхӀаб вукӀанаха авараг накъулъун хадуб, тӀоцеве халифалъун вукӀана. Гьесул заманги букӀана бищун захӀматаб заман. Щайин абунани, киналниги бусурбабазул улкаби авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам накъулъун хадуб байбихьана тӀаде куфруялда руссине, мушрикиналъун лъугьизе байбихьана. ХутӀараб бакӀ лъабго букӀана, Макка, Мадина, ТӀаиф букӀанин ккола лъабабилеб. ХутӀарабщинаб бакӀал цӀидаса тӀаде куфруялда руссана, цо-цояз абуна жуца закат кьоларин абунха. Гьеб бищун захӀматаб заманалъ Абу Бакр асхӀабас къвакӀизеги гьабун, исламалъе бищун кӀудияб кӀварги кьун, кигӀан дагьал ругони хутӀарал чагӀиха, лъабго бакӀ хутӀун бугони исламалда, кӀварги кьун, дандеги къеркьун, цадахъ асхӀабзабиги чӀезарун, гьедин исламалде хӀалтӀиги гьабун, цӀидаса тӀаде цӀилъизавуна ислам. Аварагал накъулъиха Абу Бакр асхӀабасе радияллагьу гӀангьу цӀакъ захӀматлъун букӀула, гъосул гъаб тӀулалъул бухӀиха, рагӀалда вучиясда махӀ чӀвалеб букӀанин абулаха, доб бухӀи тӀулалъулха, гьан бежулел гӀадаб махӀ букӀанин абулаха, рагӀалда вучиясда чӀвалеб букӀанин Абу Бакр асхӀабасул тӀулалъул бухӀи. Гьединаб рокьи букӀана Абу Бакр асхӀабасул аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас нилъее киназего насиб гьабеги. Абу Бакр асхӀабасулги радияллагьу гӀангьу холеб мехалъ ахирисеб рагӀаби рукӀун руго: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца дун исламалда хвезаве», – абун. Аллагьас нилъ киналго исламалда хвезарегиха. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. ХӀакъикъаталдаги гьадинан бицичӀого тезе бегьулев чи гуро Абу Бакр Сиддикъ радияллагьу гӀангьу. Кинав дуниялалъулго иман борцанани Абу Бакр асхӀабас иманалда, бицунги батила Жабирица, нилъеда лъалаха, гьесул иман бергьилаан абун буго. Гьелцинги гьединаб рокьи бугонани, гьединаб макъамалде рахине нилъеги рес бугоха. Рокьиялъ гӀемер жо гьабула кутакалда. ИгӀтикъадалъги гьабула гӀемер жо. ТӀарикъаталда жаниб. Цинги гьанже, ГӀали, дуе кьезехъин гурай. Дир заместитель вуго ГӀали, гьединго гьолокь вугев имамги вуго, отдел дагӀваталъул, отдел просвещениялъул кӀудиявги вуго нилъер районалда. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, нилъ исламалда гьидаят гьарурал, иманалда ратарал, тӀарикъаталъул агьлулъун нилъ гьарурал Аллагьасе рецц буго. Амма Аллагьасе рецц бугила абун, диналъул вацал, Аллагьасе кьураб нигӀматалъул, щинаб-щинаб жиндие кьураб нигӀматалъул Аллагьасе нилъеца рецц гьабичӀонани, нилъ кӀалалъ «АлхӀамдулиллагь» абиялъ нилъ нухда кколаро. Жакъа къоялда жаниб дида ракӀалде ккана, тӀадкъараб вагӀзаги букӀинчӀелъул дида гьабилан гьабизе, жакъа къоялда жаниб нилъер хадуб бачӀунеб гӀелалъ, умумузе щвечӀеб, гьазул ахӀвалалъулъ балагьараб мехалъ, жакъа къоялда гӀолеб гӀелалъул, жакъа къоялда гӀадамазул рукӀа-рахъиналъул ахӀвалалде балагьараб мехалъ, кутакалдасан нилъеда жаниб буго, диналъул вацал, исраф. Кванелъги буго исраф, ретӀунеб ратӀелъги буго исраф, рекӀунеб жоялъулъги буго исраф, кутакалдасан жакъа къоялда жаниб халкъ исрафалде ран буго, диналъул вацал. Бокьун буго исраф щиб жо кколеб, исрафалда тӀад шаригӀат сунде абун бугеб, гьелъул хӀакъалъулъ цо дагьабго бицен гьабизе бокьун буго жакъа мажлисалда. Аллагьас тавфикъ кьегиха, гӀенекк бицине диеги, гӀенекке нужеги. Диналъул вацал, исраф кколаха, диналъул вацал, хӀажаталдасан гӀураб къадар цӀикӀкӀун щиб батаниги хӀакъаб гуреб рахъалдехун хвезабизе. Кванилъ бата, ратӀлилъ бата, рекӀунелъулъ бата, балеб минаялъулъ бата, гьеб ккола исраф. Аллагьас исраф какун цӀакъ гӀемерал аятал руго Къуръаналда жанир рачӀарал. Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا واشربوا». Нужеца кванай, нужеца гьекъей, «ولا تسرفوا», нужеца исраф гьабуге, «إنه لا يحب المسرفين», хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасе исрафчагӀи рокьуларо. Гьединго Аллагьас цоги аяталда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. وكان الشيطان لربه كفورا». «ولا تبذر», дуца табзир кколаха, диналъул вацал, исраф гьабуге, хӀакъаб гуреб бакӀалде хвезабун, Аллагь разияб гуреб бакӀалде хвезабун, Аллагьасе гӀасилъиялъул нухалде хвезабун, нужеца боцӀи исраф гьабуге. ХӀакълъунго исраф гьабулел чагӀи, жудоца Аллагь разияб гуреб нухалда боцӀи хвезабулел чагӀи, гьел ругила шайтӀаналъул гьалмагъзабилъун. Нахъеги Аллагьас абула: «وكان الشيطان لربه كفورا», хӀакълъунго шайтӀанги Аллагьасе кафураблъун, Аллагьас кьураб нигӀматалде кафураблъун буголъанила. Аллагьас гьаб бакӀалда жаниб шайтӀан, нилъеца абуларищ цо манхӀажалда, цо чиясул нухалда, манхӀажалда нахъвилълъарав чиясде абги долъулго бацц бугила абун. Цо чиясде нахъвилълъарав чиясде абулаго нилъеца. Гьединго Аллагьас абулеб буго, Аллагьас кьураб нигӀматалдаги хьвадичӀого, Аллагьас кьураб нигӀматалде шукруги гьабичӀого, боцӀиги нилъеца исраф гьабун, нилъ Аллагьасе гӀасилъун хьвадулев чиясде абулеб буго, гъол ругила шайтӀаналъул вацал. Щайгурелъул щай нахъеги аяталъ бицунеб буго: «وكان الشيطان لربه كفورا», хӀакълъунго шайтӀан буголъанила Аллагьас нигӀматалъе кьураб нигӀматалъе кафураблъун. Аллагьас кьураб нигӀматалъе шайтӀан кафурлъараб киниги, Аллагьас кьураб нигӀматалде шукру гьабуларев чиги вуги кафурлъарав чи вугила, гьелъ вацал вугила гъол кӀиялгойилан. Диналъул вацал, исрафалдасан, гӀалайгьиссалам аварагас исрафалдасан, сундулъ бугониги исрафалдасан нахъ чӀвана. Кванилъ букӀа, ретӀунелъулъ букӀа, хӀатта садакъалда жанигицин гӀалайгьиссалам аварагас исрафалдасан нахъ чӀвана. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «كلوا واشربوا وتصدقوا وألبسوا من غير إسراف ولا مخيلة». Нужеца кванай, нужеца гьекъей, нужеца садакъаги кьей, нужеца ретӀинеги ретӀен, исраф гьечӀого, чӀухӀдай гьечӀого. Гьедин гьабе, диналъул вацал, абулеб гӀалайгьиссалам аварагас. Исраф кин букӀунеб садакъалда жаниги абунани, нилъеца умумуца абула рукъ бакъараб садакъайилан. Жугоги хӀажат букӀун, жиндир хъизан-агьлуги хӀажат букӀаго гьабуреб гьаб садакъа. ХӀатта садакъалда жаниги цунуца хӀисабе, диналъул вацал, исрафалдасан нилъ чӀван, нахъ чӀван руго. Гьединго кутакалдасан исрафал буго жакъа нилъеца, диналъул вацал, чадилъ гьабулеб. Кутакалдаса хӀатта мусор балеб бакӀалда батула, кваназе бегьулеб тӀагӀам батула гъоб бан. Гьагъаб жо, диналъул вацал, Маймунат, гӀалайгьиссалам аварагасул хъизан, Маймунатида бихьула гӀодоб рехун нилъерго гранаталъул цо мугь. Маймунат, гӀалайгьиссалам аварагасул хъизан, гӀаскӀовеги ун гъолъ кодобе босула, гъолъ абула: «إن الله لا يحب الفساد». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасе исраф бокьуларилан гъолъ кодобе босула мугьха, гранаталъул. Диналъул вацал, нилъеца гьабулеб гӀибадат ккола какичури. Хирияб кутакалдаса нилъер мунагьалги чурулеб, кутакалдаса хирияб жо буго какичури. Гьеб бакӀалда жанигицин Аллагьас исраф нахъ чӀван буго. Лъабго нуха чурещинаб лага, лъабголасан цӀикӀкӀинаб бугилан. СагӀдилан гӀалайгьиссалам аварагасул сахӀабияв асхӀаб вукӀана, кӀудияв асхӀаб. ГӀалайгьиссалам аварагасдаса аскӀоса унаго, аварагас гъосие гъалатӀ битӀизабун замечание гьабулеб буго: «Я СагӀдил, гьаб исраф щибилан?» Бичасул аварагил гӀалайгьиссалам аварагас гъос абулеб буго, какичуриялъулъги исрафищила букӀунейилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абуна: «نعم، وإن كنت على نهر جار», мун гӀурул рагӀалда, чвахулеб гӀурул рагӀалда ватаниги, какичуриялъулъги исраф букӀунайилан. ГӀурул лъин нилъеца мукъсан гьабулеб букӀиналъ гуро, аварагас исраф нахъ чӀвара гӀурул рагӀалдаги. Нилъ исраф гьечӀого сундулъго ругьунизе рукӀине. Исраф гьечӀого нилъеца щинаб жо нухда бачине букӀин, диналъул вацал. Гьединлъидал исраф буго кутакалдаса битӀараб басен, диналъул вацал, жакъа умумузе нилъ кьечӀеб, умуму чехь цӀезегӀан кунжоги Аллагьас нилъее кьун буго. Умумузе кьечӀеб ретӀелги Аллагьас нилъее кьун буго. Умумузе кьечӀеб диналъулъ рагьиги Аллагьас нилъее жакъа къоялда жаниб кьун буго. Умумузе кьечӀеб ризкъи тӀалаб гьабиялъул нухалги, умумузул ракӀалдагицин рукӀинчӀеб жакъа нилъее Аллагьас киса-кибего рагьун руго, диналъул вацал. Жакъа нилъее Аллагьас исраф гуро нилъеца гьабизе кколеб. Кьуралъулъ Аллагьасе шукру гьабизе ккола нилъеца. Нилъеда лъала мажгитал къараб мех букӀана. Нилъеда лъала умумуца бицунеб чехь цӀезегӀан кваназе кунжо гьечӀеб заман букӀанила бицуна. РетӀине ретӀел гьечӀеб заман букӀанила бицуна. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, жакъа нилъеца гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, нилъеца ризкъиги кьураб махалъ, гӀатӀилъиги кьураб махалъ инсан байбихьула исраф гьабизе. Инсанас байбихьула гӀадамасе зулму гьабизе. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «ما الفقر أخشى عليكم، وإنما أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم، فتهلكوا، فتنافسوها كما تنافسوها، فتهلككم كما أهلكتهم». Дун нужеда хӀинкъун гьечӀила, уммат, факъирлъи нужеде тӀаде бачӀиналда. Факъирлъи нужилан нуж хӀинкъун гьечӀила, дун хӀинкъараб жо бугила, цересе умматазе битӀара гӀадин кутакалса дуниялалъул гьарзалъи нужее щвеялда хӀинкъун вугила жо. Гьеб гьарзалъи щвараб къоялъ нуж дуниялалда къацандун, дуниялалда нахърилълъун, дуниялалъ нуж цоцалъ къацандиялде рачиналда, гьалаг гьариялде рачиналда хӀинкъун вугила жо. Доб цебе араб уммат гьалаглъара гӀадин дуниялалда къацандун. Диналъул вацал, Бищун кӀудияб жакъа къоялда жаниб исраф буго, цохӀо кванилъ бугеб жо исраф буго, диналъул вацал, кванилъги. Исраф буго балеб чӀахӀи-чӀахӀияб минаялъун, нилъеда рихьула жакъа къоялда жаниб чӀахӀи-чӀахӀияб налъаби гьарун халкъ, цо кутакаб мина базе, цо кутакаб ретӀел ретӀине, цого чӀухӀараб машина босизе. Гьеб жо, диналъул вацал, чӀухӀи хьуларищ? Гьеб жо исраф хьуларищ? Жинда рекъараб рукъиги бан щай, диналъул вацал, нилъ жакъа чӀоларел? ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, бищун кӀудияб исраф ккола жакъа какараб, жакъа гӀолохъанаб гӀумруялъ жудер гӀумру ина гьабулеб бугеб гьаб интернеталда, телефоналда. Исраф кколаха нилъее кьураб жо тӀовухъе хӀалтӀизабунгутӀи. Нилъее кьун буго Аллагьас гӀумру, нилъее кьун буго камилаб гӀакълу. Исламалъул рагьи кьун буго. Балагье, хӀисаб гьабе, диналъул вацал, нахъе сардал рочӀунги, гьоболлъухъ тӀаде щвананиги телефоналда жанир ратула цоцазухъе руссун, цо нилъехъе рачӀаниги телевизоралда жанир ратула. Гьагъадиян гӀолохъанаб, гьагъадиян жигар бугеб, гьагъадиян чӀаголъи бугеб гӀумру, яшав, я дуниялалъе пайда гуреб, я ахираталъе пайда гуреб жоялде буго нилъеца инабулеб. ГӀалайгьиссалам аварагас, ГӀабдулла бин ГӀумарица абулеб буго: «خذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك، فإنك لا تدري ما غدا ما اسمك». Дуца босейила дур чӀаголъараб, сахлъи бугеб, чӀаголъи бугеб заманаласан дуца пайда босейила мун унтараб заманалде дуй батизе букӀине. Дуца дур чӀаго гӀумруялъул заманаласа дуца пайда босейила мун хвараб къоялда дуца батизе букӀине. «فإنك لا تدري ما اسمك غدا». Дуда лъаларила метер къиямасеб, метерисеб къоялъ мун хваразда гьоркьойищ вукӀине вугев, чӀагоязда гьоркьойищ вукӀине вугев? Лъида цадахъ мун вахъине вугев, лъида цадахъ цӀар ахӀизе бугев дуран дуда лъаларила. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, жакъа гӀолохъанаб гӀумруялъ гьаб интернетил абулеб жоялъ кутакалдасан чӀвалеб буго нилъер хадуб бачӀунеб гӀел. Нилъеца умумуца лъимер жиндие бокьухъе хьвадизе биччачӀого, гьагъаб телефонги нахъе босун, гьагъаб телефон жан нахъ руссунегӀанасеб заманалда нилъ цо Къуръаналде руссунел рукӀарани, цо хӀадисалде руссунел рукӀарани, хӀафизал рахъина, валлагьи. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам авараг тӀаде вачӀараб мехалъ ГӀаишат ятулей йиго гъосда, гӀодоб батула ГӀаишатил рокъов чадил кесек. ГӀалайгьиссалам, авараг аскӀовего вилълъун кодобе босула гъоб чед. ГӀалайгьиссалам аварагас абула: «أحسني جوار نعم الله». Я ГӀайшат, дуца Аллагьасул нигӀматгун цадахъ рукӀин, Аллагьас дуе кьураб нигӀматгун цадахъ рукӀин лъикӀ гьабе. Аллагьасул нигӀматгун цадахъ мун лъикӀ вукӀа, цӀакъ дагьилаха бугеб, Аллагьас нигӀматги кьун, кьун хадуб нахъе босараб кӀиабилеб тӀокӀаб тӀадбуссунарила гьеб. Гьадинан гьарза тун руго, диналъул вацал, доб, гьадинго гӀатӀилъун кьун тун руго нилъ, нилъеца гьаб нигӀмат тӀаса араб тӀадбуссине щаккаб жо буго, диналъул вацал. Аллагьасе тӀадбуссинчӀого букӀине нилъеца шукру гьабизе ккола. Аллагьас абулеб бугелъул: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Нужеца шукру гьабунани, дица нужее цӀикӀкӀине гьабичӀого тезего теларо абун. Гьединлъидал, диналъул вацал, доб Шамалъул агьлуялъ бицуна, дура рукӀарал цӀалулел рукӀарасе бицунеб буго, кутакалдасан чадил исраф букӀанила гьадаб Сириялда. Кутакаб исраф букӀанила, гӀодобе бан букӀунанила чед. Балагье, жакъа хӀисабе интернеталъ бихьулеб буго, кваназе кун жо гьечӀо, чамалиго къо буго дол чагӀазул. ГӀодоса бищулеб буго чед. Диналъул вацал, нилъ исрафгун гьадин толаро. «ما عال من اقتصد ولا يبقى على إسراف كثير», – абулеб гӀалайгьиссалам аварагас. Гьоркьохъеб куцалда магӀишаталда исраф гьечӀого бачарав чи, гьев чи киданиги факъирлъичӀила. Амма исрафгун цадахъ гӀемерав чи Аллагьас тезеги толарила. Аллагьас бицаралъе тавфикъ кьеги, Аллагьас тӀоцебе гӀамал гьабизе диеги, хадуб нужееги. Нилъеда лъала исрафалъ чан чиясул боцӀи пасат гьабурав, чан чи мискинлъиялда гьардухъеда ккезавурав, чан чиясде загӀипаб къоял тӀаде щвезавурав, чан хӀаким гӀодов ккезавурав, чан бечедав чи гьардухълъиялда варав, гьел къисаби жакъа рицун гьаб къоялъ гӀоларо, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ кьеги. «الإشارة تكفي للبيب», – ламу, цӀодорав чиясе ишара гӀолила, гӀабдаласе Инжил, Таврат цӀалани гӀоларила аму. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АлхӀамду дуе, Аллагь, авал-ахир гьечӀев хан, халикълъун тӀаса инчӀев, махлукъаталъул магӀбуд. Дур гӀицӀаб заталдасан Расуласул нур бижун, нахъияб гӀаламалъул гьеб нур аслу гьабурав. Гьеб берцинаб нуралда МухӀаммадан цӀар тарав, тасбихӀ гьабун гьеб нуралъ дур кӀодолъи цӀунарав, 70 000 сон гьеб куцалда индал, миръатул хӀаят бижун нуралда цебе ккурав. Цинги жиндирго гьайат гьеб нуралда бихьидал, берцинлъи цӀакъго тӀокӀаб тӀавусалъул батиндал, Дудасан гӀемер нечон гӀиркъалъул асар бегьун, балагьизе кӀвечӀого дуй суждаби гьарурав. Гьеб нуралъ дуй гьабураб щуябго сужда рикӀкӀун, щибаб къойил щуго как камил гьабун тӀобитӀи, ТӀагьаясе сайгъатлъун, умматалъе рахӀматлъун, МигӀражалъул сордоялъ фарзлъун тӀадкъай гьабурав. Цинги гьеб тӀавусалъул суратияб нуралда бантараб гӀетӀалдасан лавхӀгин къалам бижарав, Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь, лавхӀалда хъвазе тӀамун къалам хӀайран гьабурав. Гьесул хиралъи тӀокӀлъи халкъалда загьирлъизе, хириязул камилав Расул вукӀин тӀатине, тӀолго махлукъаталъул сайид гьев вукӀин лъайзе, гьесде тӀоцебе салат дуцаго битӀун тарав. Нужецаги битӀеян аят рещтӀун кӀалъарав, «Саллу гӀалайгьи» абун амру берцин гьабурав, цохӀо салават битӀун ТӀагьа кӀодо гьавуни, гьесде 10 битӀизе дуца къотӀи гьабурав. Гьанже хирияб салат, салам дуде, авараг, агьлу мун вукӀин лъайдал битӀизин нижецаги, амруялда нахърилълъун, ридаллагь матӀлуб гьабун, тӀамизин дуде ахӀи, уммат хирияв ХӀабиб. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьаве, БетӀергьан. Исрафалъул бицана гьалица, цо нухалъ дун вукӀана цо мажгиталда МахӀачхъалалда. Цо чияс каки чурулеб мехалъ, лъим букӀана биччан тун тӀубанго рагьунха цо, дида кканаха цо 100 чияс каки чуризегӀанси лъим умматилин гъос каки чуризегӀанин абун. Цо биччан тун лъим цо довехун вуссун, гьанивехун вуссун. Гьеб жо кутакаб исраф кколаха гьебха. Гьанже цо дидаго берцин бихьараб, цинги лъикӀилан ккараб жо буго, каки чурулеб мехалъха, краникал бокьараб мехалъ къазе рагьизе бегьулеб жоялъа гъол. Нилъеца гьанже парчиялъ, мисал, чурулаха каки чури краник гьечӀеб бакӀалда. Гьеб парчиялъго гӀадинан чуризе бегьунгутӀи щиб бугеб краник ругеб бакӀалда каки чури? Босана, рагьана краник цо дагьаб квер хат цӀезегӀан, къана, чурана. ХӀакъикъаталда гьединан гьабунани, Аллагь нилъедаса разияв вукӀинин кколаха дида. Гьагъа биччан тун краникалгун гьагъадинаб исраф гьабичӀогун. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Гьанже кигӀан кин бугонаниги, гьаниб росулъни дагьа мадар бугилан ккола дида. Гьал цо гӀадатазул гьечӀищха гьабсагӀат рагъ бала, гӀадатазда данде дагь мадар буго, руччабазулги мадар буго, щайгурелъул гьанир ракӀарун рукӀана руччабиги, цинги дунги кӀалъан рукӀана, цогидазги кӀалъан рукӀана, гьездаги, цинги кин бугонаниги, цо дагьабги игӀтикъадги щулалъизе, цо дагьабги ракӀги гӀодоб биччазе, гьеб гӀадатазда тӀасан бицине рагӀи кьезе бокьун буго дирго мугӀалим Сайфулла Къадиясе. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гъоб исрафалъул дидаго ракӀалде щвараб жо бицунеб буго, нилъер ГӀусман-хӀажияс бицана, ГӀабдулжалил афандиясухъеги щун, къватӀир унеб мехалъ, чайги гьекъон къватӀир унеб мехалъ, гъоб рагь тӀад бугеб краналда кӀудияс гьадин квер лъун букӀанила, жоца квер чурулеб мех тӀаде биччан, гъоб лъим гӀураб мех къалаанила абунха. Гъодин рагь тӀад бугеб лъималъулги исраф гьабичӀого. Цоги гъоб гӀуриса кӀудиясул тӀехьалда хъван буго, къаддасаллагьу асрарагьум, кӀиязулго, Аллагьас гьезул рухӀ бацӀцӀад гьабеги. ГӀурул рагӀалда рукӀанила гъобасан гел, гъоба бугеб гел цӀун лъим кьолеб мехалъ, гъоб цояс тӀал цӀикӀкӀун кьолеб букӀун буго, гъоб гьекъон лъугӀараб гӀодоб тӀолеб букӀун буго. Гьеб гӀурул рагӀалда ругонаниги лъималъул исраф бегьуларилан абун, гӀуриса кӀудияс абурабги буго, къуддиса сирругьу, гьеб лъималъулги биценха. Балагье, диналъул вацал, хӀурматияб гьидерил жамагӀат, жакъа диналъул вацал нуж рукӀин гуребги, цогидаб рахъалдасанги гьидерил ракьалде рокьи буго. Щай абунани, жакъа нилъ нухда тӀоритӀулел нилъер вализаби, устарзаби, къаддасаллагьу асрарагьум, Сайд-афанди вукӀа, гьанже вугев ГӀабдулжалил-афанди, АхӀмад-афанди, нилъер Масул МухӀаммад-афанди вукӀа, нилъер гьидерил устарзабазул рухӀаниял лъимал руго. Гьелъ гьезде бугеб рокьиялъ кӀиабилебги нужедехун вацлъи нижер цӀикӀкӀараб букӀуна, диналъул вацал. Нахъеги нужее ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь ва баракатугьу. ГӀадаталилан абулел жал нилъеца ургъун рижарал жал ругоха, диналъул вацал. Я жиб шаригӀаталда гьечӀеб, я авараг шаргӀ жинца нух лъурав аварагас лъечӀеб. Нилъеца дин гьабулаго бижун, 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 бижун бачӀараб. Цоги нилъер чӀахӀиял чагӀазда лъала, ХӀамзат афанди къуддиса сирругьу вугеб мехалъ гьадин абичӀо. ХӀафиз афанди Ибрагьим Халил МухӀаммад устар вугеб мехалъ гьадин абичӀо. Гьеб мехалъ чӀахӀиял вализаби ругеб мехалъ гьадин абичӀо. Абизе рес букӀанищ? Абизе кин рес букӀунеб? Жакъа Дибирасул МухӀаммадил жани тӀамиялъе бицунеб буго, щай гъов жани тӀамулев вукӀарав ЯгӀсубияв нижехъа Дибирасул МухӀаммад, гъос абун бугила колхозалъе хӀалтӀугейилан абун. Абун бугила гӀадамал ракӀарараб бакӀалдайилан абун багьанаги батун, гӀалимзабиги вализабиги индалха ккун. Жакъа нилъер рес щвараб къоялъ нилъеца бицунилан абун, дибирзабаца, имамзабаз, муфтияс бицунилан абун, ва гьеб жо гьединищ бугеб, доз бицинчӀо, нуца кин бицулел абураб жо нилъер пикруялда хӀалтӀизе бегьуларо. АлхӀамдулиллагь, нилъер бицине ресги кьун буго, нилъ бицаралда нахърилълъинеги ккола, нилъ тӀад тарал чагӀазе мутӀигӀлъизеги ккола. Нилъ магӀаруласул цо дагьаб напс данде чӀола, я дибирас абунаниги, я тӀад вугев чияс абунаниги, я лъица абунаниги, я нилъ муфти кӀудияс, идаралъул муфтияталъ абунаниги, абураб жо гьабизе нилъеца захӀмалъулеб буго. Абураб жо гьабунани, нилъ аварагасул хӀадисалда нахърилълъаралги рукӀуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ битӀараб нухда тӀоритӀулелги рукӀуна. ХӀадис гурищ бугеб, нуж нахърилълъа, нуж лагъ чӀегӀерав Эфиопиялдаса вачӀун лагъ тӀад тананиги, нилъ нахърилълъайилан абураб жо буго. Имамасда букӀа, цеве вилълъунев чиясда букӀа, нилъ нахърилълъине ккола, гьез малъарабги гьабизе ккола. Диналъул вацал, гӀадатал Шамил имам къуддиса сирругьу, ГъазимухӀаммад имамги къуддиса сирругьу, тӀоцебе рагъ гьабулеб заманаялъ сунде гӀоло къватӀир рахъун рукӀарал? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀараб нух нилъеца хвезабулеб букӀиналъ. Нилъеца гӀадаталги гьарун, нилъеца гӀадаталги гӀунцӀун, аварагасан бачӀараб дин бацӀцӀадаб къагӀидалда гӀадамазухъе биччангутӀиялъ. Жакъа тӀадеги вахъун дибирас абунани, гьаб жо бегьуларо, гьаб жо шаригӀат гурилан абунани, нилъ данде разехъин руго. Нилъеца гьеб жо къабул гьабизехъин гьечӀо. Масала, мисалалъе босанани, нилъ хабатӀе уна чи хвараб къоялъ. Цо мисалха. Дун вачӀуна хӀебдаса эхеде, мисалалъе, цохӀо нужее бугеб жо гурел гӀаммаб росулъе. Дица бакъани как бан букӀунаро, дир каки чуриги букӀунаро. Яги дида как баларев чи дун вукӀуна, чӀеза машинги гьабун дун хабатӀе уна. ТӀаде жоялъе гъов вукъарав чиясул хобги мерхьуна. Дун хабатӀе вачӀиналъ гъосие щиб щвезе бугеб? Гъоб жоялъул магӀна щибха? Как баларев чи хабатӀе ин щиб? Каки чури гьечӀев чи хабатӀе ин щиб? Чияр хоб мерхьин щиб? Нилъеца хӀисаб гьабеха, нилъеда гужани гьечӀищха, мисал, дир мисал буго дица бачун жо, диналъул вацал. Гьаб нилъеца пикру гьабеш, как бакъани какги бачӀун уна хабатӀе. ХабатӀаса щвараб мехалъ хабар бицуна. Паризаяб жойищ цебе, яги как баларев чи. Нилъер мисал, яги цо жагьи къарав чи, гъов чи щай, гъов дир пуланав гьудул-гьалмагъасул эмен вуго цав хварав чи. Махачкаласа вахъарав вачӀуна как баларев чи ГӀасаве, щиб гьабизе? Дир гьудул-гьалмагъасул эмен хун вугилан абун. Я гъос как баларо, гъоб жоги гьабуларо. Гьебищха гӀадат? Гьеб гӀадат гьабичӀунани, нилъеда гӀайибги бачӀунебха. Нилъеца гӀайибги чӀвалеб. Гьеле гьеди-гьединал жал, диналъул вацал, регьен гьабиялда тӀасанги. Нилъеца кинабниги жо бижизабун, жиб аварагас бихьизабураб къагӀидалъ гуре, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьагъадинаб жо лъугьунеб букӀиналъ рахъун вукӀана Шамил имамги ГъазимухӀаммад имамги гӀадатал лъугӀизаризилан абун. ГӀадатазда данде рагъ базилан абун. Гьел гьеб къагӀидалъ къватӀир рахъарал чагӀи гъолги рукӀана. Масала, мисалалъе босанани регьен гьаби. Регьен гьабулеб къагӀида заманаялъ чемоданалъул 30000 гъурущги кье, 5000 гъурущги кье, яги дагь гьабил абураб заманаялъ нилъеца бала дагӀба. Щайила гьеб дагь гьабулеб? Дир ясалъи, мисалалъе, дицаха абула, дир ясалъийищ дагь кьезе кколеб? Дир яс къоролайищ? Дун къадру-къимат гьечӀейищ? Дица щай, вац, гьеб дагь гьабизе кколеб диде ирга щвараб заманаялъ? Абун бала дагӀба. Кьола, вачӀинзеги вачӀун, дир рокъобе 1000, 20000 гъурущ баччун щвезабула жамагӀаталъ. Баччунги щвезабун, моцӀ бараб заманаялъ биххула регьен. Гьанже кӀиабизе гъобго жамагӀат бачӀуна нахъе кьейилан абун. Нахъе кин кьолеб? Нахъе кин кьолеб? Гъоб босунги вачӀарав 10 нугӀ вугев. Къабул гьавулевги вугев 20 нугӀ. Баччун дир рокъо щвезул нахъе кин вас кьоле? Гъолъул бетӀергьан чи вуго дун, кьечӀого те. ШаригӀаталъ малъараб къагӀидалда кьехале. ШаригӀат гьениб кьелин эш абулеб бугеб. Нилъеда шаригӀаталъ кье абулечӀелъулха. Гьедин-гьединал жал нилъеца гьарураб мехалъ, гьеб жо буго нилъеца, гьеб жо абунани руччабаца нилъ чӀвала. Гьеб жо абуни руччабаз нилъ рокьуларо. Гьеб жо абуни гьез нилъ къварид гьарула. КигӀан нилъ къварилъананиги, нилъ бихьинаца нилъ тӀад тун ругелъулха. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ар-рижалу къаввамуна гӀалан ниса. ТӀад нилъ тун руго, нилъер хӀукмуги билълъанхъизабизе, тӀаде кверщелги кьун, гьезда тӀад хӀалтӀиги гьабе, гьел битӀараб нухдаги тӀоритӀе, хъизамазда берцинаб къагӀидалда гьебги малъилан абун нилъ Аллагьас тӀад тунейищха? Цоги хӀадисалда иш аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Куллукум рагӀин ва куллукум масъулун гӀан рагӀиятигьи». Нуж киналго гӀухьби руго. Рокъов рос вехь вуго, росулъ имам ватаниги, бегавул ватаниги вехь вуго. Кинабго бакӀалда кинавниги чи жавабчи вуго, гьесда цебе бугеб рагӀияталъул, гьес цӀунулеб жоялъул гьес жаваб кьезе буго. Гьес жаваб кьолеб заманаялъ гьес гьеб жаваб кьезе тезеги буго. Гъоб МухӀаммад ТӀагьирил Къарахъияс абунечӀищха, гӀадамал ругила, гъоб Барикъату Суюфалда, гӀадамал ругила щиб гьабулеб, гӀадаталги гӀуцӀун, шайтӀабалъул къокъаби данде гьарулел. Гьез гӀуцӀулел руго шайтӀабалъул къокъаби, бихьилилаха нуж, абулеб буго МухӀаммад ТӀагьирил Къарахъияс гъоб тӀехьалда, нуж рохъ балагьилила, имахал, БетӀергьан Аллагьасги къотӀизе буго нужедаги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги гьоркьоб хӀукму, гьимахал балагьилила нужехъ. Кида къотӀизе бугеб? ГӀибадат гьабулеб, аварагасул шаригӀат билълъанхъизабулел абун нилъги рукӀун, нужеца гьеб хвезабураб, чӀунтизабураб заманаялъ гьелъул жаваб нужеца кьелила. Цо чияс, щив чи вугонаниги жинца лъикӀаб нух лъун, имагъал гьелда хадур гӀадамалги рилълъун, гьев чиясе букӀине буго жинца гьабуралъулги хадур рилълъарал гӀадамазулги кири, щив чи вугонаниги жинца гӀадатги гьабун, квешаб нухги гӀунцӀун, гъосе букӀине буго гъолъул мунагьги, гъолда хадув вилълъаравщинав чиясул мунагьги. Нилъеца цӀунизе ккеларищ, вац? Нилъер росуги цӀунизе ккола, нилъер исламги цӀунизе ккола, нилъер чӀахӀиял чагӀаца абурабги цӀунизе ккола, гьезда нахъги рилълъине ккола. Дица бицунеб жоха нижер росдал. Дица цо жо абунани, масала, гьав пуланав чиясда рагӀалде ккола, гьеб шаригӀат гьечӀила. Щай, гьасул бетӀералъ гъоб баччулеб гьечӀелъул. Кинабниги шаригӀат гьасищ баччизе кколеб? Дир бетӀералъ жанире къолареб жо шаригӀат гуро, вац. Гьеб жо букӀин белищ? Гьеб жо буго нилъер жагьиллъиялъул, гӀодобегӀанлъиялъул гӀорхъодаса ин. Гьеб жо нилъер, ва цо имамас бицана, яги цо тӀехьалда хъвана буго, яги кӀудияс абуна. Гьаб жо бицулеб заманаялъ. Ва дида рекъечӀеб мех, гьеб жо шаригӀат гуро, вац, гьеб жо абулеб букӀичӀо. Дир имсуцаги, дир кӀудияв имсуцаги, дол чӀахӀиял чагӀияца абулеб заманаялъ дун гьеб бичӀчӀулеб къагӀидалдищ вугев? КӀудияв чиясе буго дир суал, масалагъа, дица нижер росулъ абулеб. 60-80 сон барав чияс абула дида, гьеб жо абулеб букӀичӀила дол гӀалимзабаца. Гъоб гӀалимзабаца гъоб жо абураб жо бичӀчӀулеб къагӀидалда гъов гӀолохъанчи дов заманалъ тун вукӀанищ хӀукуматалъ? Гъов чи жинда къвачӀаги баччун, ихтилат кепалда, кванай къолей колхозалда хӀалтӀулевги дуваги гьаниги вукӀичӀищ? Гъоси гъолъул кӀварги букӀичӀелъулха, гъоси гъолъул щибго жоги букӀичӀелъул. Гьелъ нилъеца росулъ рацӀцӀалъиги, росулъ гӀадлу-низамги, росулъ имамас абурабги, росулъ нилъеца росу нилъеца гӀунцӀизе ккола, гӀадаталдаса рикӀкӀад гьабизе ккола. Нилъее ватӀанги бокьизе ккола. Нилъ ватӀан бокьулеласан рукӀинеги ккола. СагӀид-афандияс гурищ абун бугеб? ВатӀан бокьулезул кьерда чӀоларев, бокьуларо дие бер чӀван вихьизе. ВатӀан бокьулезул кьерда чӀоларев, бокьуларо дие бер чӀван вихьизе, Дагъистан бичизе торг ахӀулев, торгалда лъолев тужаралгун цадахъ дун хӀалтӀиларо. СагӀид-афандиясул рагӀаби руго, нилъеца гӀунцӀизе ккола, диналъул вацал, бацӀцӀадаб шаригӀатги, нилъеца гьабизе ккола малъарабги. Дица бицунеб жо нужеда халалъунилан абун бугониги бицичӀо рес гьечӀо. Дихъе щвараб мехалъ, руччабаца малъараб нилъеца мудани кколаро, диналъул вацал. Нилъехъе кьураб ихтияр нилъеца билълъанхъизабизе ккола. Нилъеца билълъанхъизабун нилъ ритӀараллъунги рукӀуна. Нилъеда гьеб тӀадабги буго. РегьенцӀаялъулги чи хвараб заманаялъ нижер дова росулъ эмен хварав вачӀана гӀолохъанчи. Гьев чиясул гьечӀо тӀокӀав вац. Гьаб кин гьабилан вачӀуна, гьаб жо гьабилан витӀарав чи руччабаца толел гьечӀел. Дица мун бихьинчи вугищ, вац? Ле, имсул кӀал къотӀараб мехалъ эбелалъ гьабизе гьечӀо, вац. Инсул кӀал къотӀараб мехалъ эбелалъ гьабизе гьечӀо, мун вас вугищ, вац? Ирсги дуца босулеб, тӀокӀав вацги гьечӀев, инсул вацги гьечӀев, мун вахъун чӀун вилълъанхъулев чи вугищ, вац? Билълъанхъизабе, вац, дуда бажарулеб батани. Бажарулеб бачӀунани, дихъ гьечӀилаги абе. Нилъеца кинабго жо, гъолъул жаваб чи кьезе вуго нилъеца руччабазе тӀамун тараб заманаялъ. Гъо руччабазул кверщаликь гъовги биччараб заманаялъ. Нилъеца гьедин гьабизе ккола халеб. Гъозе гъоб божун тараб заманаялъ. Гьединго танаха гӀадатазул. Гьелдаго цадахъ бищун цоги унтараб жо бицине, дун дандчӀвалеб жо хӀарим, гӀалах, росо, кив, вац, бугеб хӀотода росдал, масала, хӀарим? Дица абулеб жо нижерги хъа, гӀестел росдал хӀарим лъихъ бугеб, гӀалах лъихъ бугеб, боцӀи кваналеб бакӀ лъихъ бугеб, росод жаниб къватӀибе лъим тӀолеб, улицалда гӀодоб гамачӀ лъолеб, временно мина балеб мехалъ гьагъаб жо лъихъ, вац, бугеб? Рес рекъаравщинав чияс, дица мисалалъе, мина биххула, вац, сунде гӀоло, цо дагьаб заманаялъ биххун лъугӀараб гамачӀ гъобалде гӀодобан тола. Щиб гьабизе? Хадуб гӀадамаз гъоба кӀочараб мехалъ цо дагьаб нахъе гӀанцӀазе. Нуж балагье, кинаб росо нижер дуба умумузул нуцӀа жанур ричӀула. Жакъа нилъер нуцӀа къватӀир ричӀула. Щивав чияс пикру гьабе бокьа росулъ. Умумуца нуцӀа киданиги къватӀир ричӀулеб букӀун гьечӀо. Щай? ГӀадамазе квалквал гьабулеб букӀун. Гъоб жо хӀарамабги букӀун. Дур нуцӀаги ричӀун, яги дуца нуцӀикӀалтӀула гамачӀлъун мун, шаригӀаталда изну кьоларо, гьале гьал чагӀаца бицина, гӀодоб гамачӀ лъезе. Дуца постоянно гъоба лъун тезе вукӀине. Мун гӀодов чӀезе бакӀ босана, жаниб босана. Гьедин бацӀцӀадаб жо буго шаригӀат, нилъеца гӀадатазги, нилъеца цогиязги къватӀи чӀвазабун, нилъеца гӀинжит гьабун гьабулеб жо гуро шаригӀат. ШаригӀат буго жиб бацӀцӀадаб къагӀидала жиб бачӀараб, дица цо кӀиго назмуги цӀалила, цӀаличӀого гӀолареб, СагӀид-афандиясул рагӀаби, нилъеца тӀахьал цӀалулел ругонани. Нилъеца абула, дол чагӀияца абулеб букӀичӀилан. Дол чагӀияца абулеб букӀараб жо абулел гурищ, нилъер рухӀаниял чӀахӀиял чагӀи ругел, дозул лъимал. Жакъа чанго чияс цо жо абураб мехалъ, гьал имамзабаца абула, гъоле данделъан рачӀараб мехалъ, гьезул дура чагӀияца абулеб бугилан, ХӀамзат-афандияс абулеб букӀичӀилан. ХӀамзат-афандияс абулеб букӀараб жо гурищ СагӀид-афандияс абулеб бугеб? ХӀамзат-афандияс абулеб букӀараб жо гурищ жакъал муфти кӀудияс абулеб бугеб? ГӀабдужалил-афандияс абулеб бугеб? Масрур МахӀмуд-афандияс абулеб бугеб? Гьез абулеб жо гурищ ТӀидиса кӀудияс абулеб букӀараб? Лъица букӀичӀилан, гьанже гӀенеккани СагӀид-афандиясухъ. Нужеца гӀадатазе гӀурхъаби лъолелани, гӀурхъи гьечӀеб баракат халкъалде рещтӀинаан. ШаргӀалъул низамалда хьвадун нуж чӀолелани, дин гьечӀел базаргаби рокъорго хутӀилаан. Халикъасул амру тун, аварагасул нух тун, талихӀ къарал руччаби нуж гьедин бегьиларо. Нужер гьаб хьвада-чӀвади сурунго бихьуларел бихьиназеги дида къимат кьезе кӀоларо. Дица тун вугелъулха, бокьа-бокьараб гьабизе букӀине, гъоз абураб нилъецаги гьабун. ГӀакълу бугев мукаллаф, кантӀе мун вагӀзаялде, куфру тӀаса бищуге, шаригӀасул нухги тун, аварагасул нухги тун, шубгьаяб дуниял буго, дин гьечӀеб заман буго, загӀипаб иманалъул агьлуги нилъго руго, гӀакъиласул шагьаби хъатинир кьурдуларо, кьечӀеб давла босизе инсанасда кӀоларо. КӀодолъи тӀалаб гьаби тӀаде кколеб жо гуро. ТӀокӀаб мал дир лишний бугилан абун, дир гӀемераб бугилан абун, гӀадамазе гӀадатлъунги букӀун, исрафги гьабун, тӀокӀаб мал исраф гьаби сахават букӀунаро. Абалай, къоас бугев баясде бесдала вахинчӀони, чӀужу гьечӀогойищха гьев вукӀине тӀалъулев? Гьаваялъ мехтаразул боцӀи гӀемерлъунилан гӀадатаз мискин чӀвайи кинаб шаргӀалда бугеб? Гьаб рагӀилъил, вац. ГӀадатазул лагъасе ужра шайтӀаналъ кьола. Аллагьасул гӀинаят гӀабидасе букӀуна. Аллагьасул кумак нилъе букӀуна, гӀадатал гьаруразе ужра шайтӀаналъги кьола. БоцӀуца гӀадан чӀвала, гӀадатаз дин чӀунтула, дуниялалъ гуккаразда ахират кӀочон тола. Аллагь хӀалимлъанагӀан лъай гьечӀев жагьиллъула, жагьлу гӀемерлъанагӀан гӀакълу гьечӀев вохула. Гьелеха, диналъул вацал, гьале Гьале гьадинаб жо СагӀид-афандиясулги буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гӀадатаздасан рикӀкӀалъизе. Цоги балай, цоги бугеб жо, диналъул вацал, дун хвана. Дун хвана, дица бачӀо, вац, нилъер магӀарухъ бугеб жо бицунеб гьабсагӀат. Дун хвана. Дица как базе байбихьана 50 сон бараб мехалъ. Дида тӀад таклиф лъуна 15 сон бараб мехалъ. 37 сон, 14 сон бараб мехалъха. 37 соналъ дица цо бан, цо тун, какги бана, кӀалги ккуна. Гьанже дун хвараб къоялъ инзего ун дир васас, дир вацас дир бокьосе бачун, хъвезехъин буго дида хадуб хӀайван. Щибизе хабада гӀадамал кваназаризе, чадир бахъулеб къоялъ хъвезехъин буго, гьудубаса бачун хӀебде нахъе машинаби хьвадулел руго гӀасасан, руччабазе бикьизе пластмасс баччулаго, хамал раччулаго, дова Махачкаласа вачӀунев вуго дир сунагӀал, дида зигара гьабизе, гъосда дун эмен хварав чи хӀебда оптовый тукада цеве ватулев. Щиб гьабулев? Руччабазе бикьизе пластмасс босулев. Щиб ккараб гъосул зигараялъул? Гъосул зигараялда вачӀи гӀадада хвана, гъосул жоги лъугьинчӀо. Гьеб тана, зигара гьебги тана. Гьанже дида тӀад Аллагьасул хӀукъукъада щиб, вац, гьабизе бугеб? Нижер мадрасалда цӀалулев ана цо вас. Гъосул эмен хвана. Гъосул хварасул эбелалъул вацас жинго дубасаги бачун, оц хъвезе лъугьана. Гьас абуна: «Я, дир эмен гьекъолев чи вукӀана. Гьесул гӀемерал какалги руго, гӀемерал кӀалалги руго. Гьесда хадуб хъурав оцас щиб, вац, гьабизе бугеб? РачӀа, вац, гьесул кафарат кьезе букӀине, кӀалзул батаниги, гӀалимзабазда дандги бан. РачӀа гьесул искъатӀ гьабизе букӀине, рачӀа гьесул налъи бецӀизе букӀине. Гуро, мун дуегӀан къай, мун гьитӀинав чи вуго». Ана. Гъоб, нилъер лъалаха нахъисеб къоялъ, 50100 000 гъурущ кьун босараб кӀиго оцги ана, гьав чиясул бецӀ щибго жоги бецӀичӀо, нилъеца щиб, вац, гьабизе бугеб? Ва жив чӀаго вугеб заманаялъ, 80 сон барав чияс нахъе лъолев гӀарац, гъо чияс гӀолохъанаб мехалъ как бачӀо, вац. Гъоб какалда щиб гьабизе кколеб гьикъизе бегьиларищ? КӀалалда щиб гьабизе кколеб гьикъизе бегьиларищ? Гъосул гъоб жо щоларо, щолеб батани гьал чагӀида гьикъе. Суннатаб садакъа кин щолеб парз тӀаса ккечӀого? Гъов чиясул какалъулги, кӀалалъулги, чияр хӀакъалъулги гӀумру уна, вас, дир хӀукуматалъул хӀалтӀудаго. Жакъа харжги босула дица, гьудубаса щун бикъунги босула дица, гьасухъа бахъунги босула, нухтӀа батаруги босула, ва дица дир гӀарац бетӀергьанчи дун кканищ ва? КкечӀогури. КкечӀеб мехалъ дида хадуб кин гьабулеб дир ккечӀеб гӀарац? Дица гъоб жоялъул байтулмал гьабизе ккеларищ, вац? Нилъер росулъ лъимищ, вац, бугеб, букӀине кколеб къагӀидалда, нухищ бугеб, къулгӀайищ бугеб, магъитлъищ бугеб, жакъа рецц-бакъалъе хадур чӀахӀи-чӀахӀиял оцалги хъун, гьеб жо гьабизе букӀине. Нижер дуба букӀараб жо бицунеб буго. Чи хвараб мехалъ зикри балаан радалгиха, къадеги, бакъанидай къасиги. Гьанже къаси чӀужугӀадан унароха. Гъобги лъугӀизабуна. Гьагъаб дир чӀужу унаан, вац, ункъабго нухалъ дуе. Щиб гьабизе? Ункъго нухалъ 5-5 килограмм чакар кьолеб бугонани, дие лъагӀалил чакар босе кколечӀо. Компотал гьаризе чакарги буго дие. Хвани щий гӀадамал дун хутӀун. Гьеб жо буго ха нилъер урихъ гьеб жоялда тӀад. Гьеле гьеб къагӀидалда гӀуцӀарахъале нилъеца. Гьебищ банечӀеб дица гъов чияс какги, ккунечӀеб кӀалги, бикъун бугеб чияр боцӀиги, гьечӀеб байтулмалги, какги, кӀалги, кинабго щинаб имамас, дица абулеб жо буго, имамил абун нилъеца тарав чи вугелъул, дир эмен хвараб мехале. Тамасхан, дир эмен хванаха, дида лъала дир эмен щив чи вукӀарани, щив дица гьабиле? Абизе бегьуларищ? Абизе тарал чагӀилъа халагъул. Кинаб къагӀидалъ вукъиле? Гьагъас абураб жо гьав чиясги гьабе. Уста эбелги лъаге, эменги лъаге, гуро, эбелги лъаге, цоги гӀагарлъиги лъаге, руччабац абурабги гьабуге, дибирас абураб къагӀидалда гьеб жо гьабизе бегьиларищ? Гьале гьадин хъвалеб буго, нижер росулъ буго хобалалъ рукъги, квен гьабизе бакӀги, кваназе бакӀги, гьедин бугони хобалалъ кваназе бегьилищ? Щал чагӀи кваназе? Кинал чагӀи кваназе? Щиб гьабизе жамагӀат кваназе кколеб? Рокъос щай кваназе кколеб? ШаригӀаталъул хӀукму букӀунищ? Ракъун рукӀунищ? Ракъураб заман букӀунищ? Рокъо кванай жо гьечӀо букӀунищ? Нилъер умумул заманалъ нужеда лъалеб батила, 17 сон барал балугълъиялда чи гуну мажгиталде жаниги виччалареб. Мажгиталда чедги гьанги кьолеб букӀун буго, мискинаб заман букӀун. Жакъа дуца кьеха чед, лъимералъухъе кодобе, тӀаде бахъухъе чӀван нилъеца кьола гьудуба къазабун, гьани къазабун. Дун хӀажат вугищ, имахӀо, Дуца кьураб гьанал кесекалъеги, гьагӀоялъул тарелкаялъеги, чадиги. Жакъа гъоб жоялъе хӀажат гьечӀищ? Дица абухъе, гъов чиясул паризаяб какги, гъов чиясул паризаяб кӀалги, гъов чиясул байтумамги, гъов чиясул кафаратги, гъов чиясул гъолда релълъараб цогидабги, хадуб жакъа мажгитги, мадрасаги, нухалги гьабулеб жоги. Гьагъаб жо хобалалъ кванай, хоб бухъараб къоялъ сакварал чагӀи ругони, гьагъаб бакӀалда гьагъал чагӀи садакъа букӀине бегьилаха. ХутӀараб къоялъ хӀайванги хъун, зикри балеб бугилан абун, хобалалъ жоги кьун гьагъаб жо дида шаригӀат хӀукму бихьулароха. Хобалазда жани гьабизе карагьатабги бутӀа гьечӀолъи. Хобалазда жани гьабизе карагьатабги буго. ХӀажатав чи вуго, доб заманалъ гъоб гьабулеб букӀун буго, гӀадамал ракъараб заман букӀун. ГӀадамал гъолъие хӀажаталги рукӀун. Гьикъулеб бугонани, жакъа гьагъаб жо исрафлъунги, гьагъадинаб жо гӀадатлъунги рикӀкӀунел нилъер СагӀид-афандиясги букӀарабго, нилъ хӀажат гьечӀелъухъ, садакъа кьола хӀажатав чиясе. Садакъаги босула хӀажатав чияс. Дун жакъа чи хвараб бакӀалда кьураб гамаялде, чурпил гамаялде дун хӀажат вугищ, вац? ГьечӀеб мехалъ гъоб жо, жакъа дир, дун холев вуго, вац, гӀолохъанчи, щуго лъимерги нахъе тун. Дир лъималаз какги тун, кӀалги ккун, дун гӀурусалъе гъурущ балазе витӀулев, дир инсул бугеб магӀишатги жамагӀаталъул кваназабулев, гьеб битӀараб бугищ, вац? ХъабатӀа ихъун оцалгун. КӀиго-лъабго оц дида кьунани, дун росулъ вукӀинехъин вуго, лъимал-хъизамалда аскӀоги какги базехъин, дица кӀалги кквезехъин буго. Дун гъурущ балазе Россия сверизе дунги витӀун, дир инсул оцал жамагӀаталъе хъун битӀараб гьечӀо, вац, гьеб жо. Дун гьеб жо рази гьечӀо, вац. Гьеб шаригӀат гуро, вац. Аллагьас тавфикъ кьеги гӀадатал рикӀкӀад гьаризе. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, нилъеда цере ругел вализабаздаги, устарзабаздаги, цере рукӀараздаги абуралда нилъ рилълъине Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube. ЦохӀо имам ХӀасул букӀунаро гьав суалал хатӀаде рачӀунел. Щивав чияс цо жо бицараб мехалъ, щивав чияс багьазе байбихьула, гӀурусаца абураб рагӀи битӀун букӀунани лазейкаби. Лазейкаби, гьадин гӀаги бегьуларищ? Гьаб цояб рахъ гьадинаб бугони, гьадин бегьуларищ? Цинги, гъол, цинги рагьизе, гъол лазейкаби тараб мехалъ, имамас бугони, дибирас бугониха. Тараб мехалъ, гьеб мехалъ гъоб нахъеги гъобго бакӀалде бачӀуна. Гъол лазейкаби тезе ракӀалда гьечӀо. Цо гӀаги нух, цо гьитӀинаб цин гӀункӀлъунеб, цинги цӀунцӀралъунеб нух тезе ракӀалда гьечӀо гӀадатазе. Гьединаб танани цӀидасан гъобго лъугьинехъин буго. Дихъ ахӀи бачӀуна Таймасханица яги цогидал имамзабаца. Нижеца гьадин гӀадат гьукъанила, цинги гъоз абулеб бугила, мисалалъеха, нужеда лъазе букӀине. Гъоб гьанже чи хвараб мехалъ хъвезе бегьичӀеб гъоб оц, цо моцӀролдаса хъвезе бегьулищила. Гьагъаниха, ну, щибизе гъоб нужеищ? Гьаб шаригӀат нилъер Аллагьас бан буго бигьалъиялда. Кинабниги рахъалъа бигьалъи. Чи хвел букъиялъул бигьалъи. Ригьин гьабиялъул бигьалъи. Лъица захӀмат гьабулеб бугеб? Нилъецаго. Щиб гӀиллаги бачун, руччабаца течӀоха. Руччабаца тола гьечӀоха. Гьеб цо гӀилла, цоги-цогидал гӀемер гӀиллаби рукӀун руго. ГӀиллаби ралагьуге. Гьеб мехалъ лъикӀ бугеб кинабго. Аллагьасул мулкалъул кверщелдухъе кьурав хан, кавнуялде баккараб гьидаяталъул шамсу, шамаилал дур хъвазе къалмил гьунар кин гӀолеб, Къуръаналда рехсарал сифатал дур ругелъул, дур нуралдаса цебе махлукъ бижичӀеб лъайдал лъай идрак нахъе рехун жагьлу къабул гьабула. Жавгьаралъул нуралда дур цӀар лъее бициндал, бицине рагӀи тӀамун гӀажизлъула кӀалдиб мацӀ. Дуй гӀоло БетӀергьанас гӀалам батизабидал, гӀибаратал кин лъолел камалат дур рехсарал, кодобе Къуръан кьурав къурайшияб авараг, Аллагь тун нахъиясда дур хӀакъикъат кин лъалеб? Киналго анбияал мурсалиназ гьекъолеб магӀрифаталъул бахӀру дур каранда бугелъул, квер бегьун гӀунтӀулареб гӀажизаб дурго уммат гӀафуялъул кьогилъун раче Расул гӀагарде, гӀарифунал рахулеб дур файзалъул магӀарде, рахӀматалъул мигӀражлъун лъезе тӀаме галаби, ТӀагьа мун вихьиялъе хьул лъурал къулубазул къасаватал рухӀулеб махӀаббат жаниб биччай. Мун вокьун салат битӀун цухӀбат гьаби гӀадинаб гӀужбу-рияъ гъорлъ гьечӀеб гӀамал дида лъаларо. ГӀибадат гьаби дагьав дун гӀадав гьаимасе, гьечӀо хьул лъезе бакӀал гӀафу-рахӀму гурони. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Гьаб, диналъул вацал, диналъул яцалги, Аллагьас авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, витӀана халкъалъе рахӀматлъун. Цинги кинабниги нилъее дуниялалдаги ахираталдаги талихӀ букӀунеб жо нилъеда бицине букӀине. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас кьуна асхӀабзаби гьединго гьебго жо гӀадамазде гьоркьоб тӀобитӀизе букӀине. Хадув асхӀабзабазда хадув рачӀана табигӀунал, табигӀу табигӀунал, рачӀана гӀалимзаби, цинги имамзаби. Цинги гьел кинацаго гӀадамазда бицизе байбихьана, гъозие дуниялалдаги ахираталдаги талихӀ букӀунебщинаб жо. Щиб гьабунани гъозие талихӀ букӀунеб, щиб гьабунани гъозул талихӀ кколеб. Гьел цинги нилъедаги жакъа заманалъул унтаби, цо 10-15 сон цере рукӀарал унтаби гьечӀелъул. Гьел ниж балагьула, имамзаби балагьулаха, щиб унтидай буго гьаб заманалъ. Цинги гъоб унтиялъул бицине рекъараб букӀуна. Нилъго гьелдаса цӀунизе рукӀине. Гьел цинги, дие бокьун буго, гьаб заманалъул бищунго кӀудияб балагьин абизе бегьула интернетги, цинги гьел жинди рачани соцсеталги. Социальные сетиха нилъер 90%-ин абунаниги мекъса ккеларо, руччабиги бихьиналги жинда жанир рукӀунеб. Цинги гьелда жанир нилъее ругел хӀинкъабазулги, гьениб жанир ккезе бегьулел мунагьазулги, цинги гьениб жаниб бугеб кутакалда кӀудияб хӀинкъиялъулха нилъеего. Цинги гьелъул бицине дие рагӀи кьезе бокьун буго Ругъелда росдал имам Аюб ХӀажиясе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьаб мажлис баракатаб, къабулаб мажлисун гьабеги. Нилъер ракӀазулъ иманги щулалъулеб, исламалдехун рокьиги цӀикӀкӀулеб, хваразул мунагьалги чурулел, цинги чӀагояб балагьасан цӀунел сабаблъун бугеблъун батаги гьаб мажлис. ГӀабдулжалил афандияс, къуддиса сирругьу, абураб жо буго: мажгитазда гӀолохъабазул къадар лъидасаго гӀемер цӀикӀкӀараб букӀин бугила ракӀ бохулеб жо гьаб нилъер заманалда. Гьаниги гӀолохъаби, машаллагь, рихьулел руго гӀезегӀанго. Цинги дир гьаб насихӀатги, дир гьаб вагӀзаги гӀемерисеб къагӀидаялъ гӀолохъабазе бугеб жо ккола, Сиражуддин имамас абухъе, жакъа къоялъ бугеб, цинги заманалъул унтараб суал, гӀурусаз абулха, актуальная тема буго гьаб интернет. Гьелъул лъикӀал рахъалги руго кигӀанги. Щайгурелъул нилъеда лъала бокьарав, цинги махщел бугев устарасе батананиги, мугӀалимасе батаниги, мутагӀалимасе батананиги, киназего тохтурасе батананиги, гьелдалъун кӀудияб кумек букӀуна, гьениса кӀудияб гӀемераб информация щола. Амма гьелдаго цадахъ квеш ккараб жо буго, гьеб интернет кодосалел чагӀаз, гьелда тӀад хӀалтӀи гьабулел чагӀаз, гьез кьурал баяназда рекъон, гьез гьабураб опрос цӀех-рехалда рекъон, жакъа къоялъ дуниялалдаго тӀад интернет гӀемерисеб халкъалъ хӀалтӀизабулеб буго заралалъе. Заралалъе хӀалтӀизабулеб буго гӀемерисеб халкъалъ жакъа интернет. Гьелцинги гьелъул бугеб зарал лъикӀлъиялъул гьаниб бицине ккеларо, заралалъул бицине бокьун буго дагьаб-макъаб, цинги гьанир заман гӀураб къадаралъ, гьелдасан цӀунун чӀезе, цӀунун рукӀизе нилъ. Нахъеги гъозго гьабураб опросалда, гъозго гьабураб цинги цӀех-рехалда рекъон, жакъа къоялъ интернеталда жаниб бищун кӀудияб къагӀидаялъ бищун цӀикӀкӀун мунагь гьабулеб буго. Чияр чӀужугӀадангун, чияр ясгун общаться гьавиялъ. Гьеб буго бищун цебесеб бакӀалда жакъа къоялъ. Цогидалъул гьелде бахунеб гьечӀо. Гъоб гӀажаиблъи гьабизе ккараб жоги гуро, инсан гъодинав вижун вуго, чӀужугӀадан бихьиназда гьетӀарай, бихьинчи чӀужугӀаданалде гьетӀарал, гъодинаб тӀабигӀатго бижун буго Аллагьас нилъер. Гьанже, диналъул вацал, нилъеца цинги интернет кьун бугелъул жакъа нилъее. Гъолъул заралги бугелъул кигӀанги кӀудияб. ГӀалимзабаз суал лъун буго цебе, гьаб интернет абулеб жо жакъа къоялъ нилъее кьураб нигӀматищ кколеб яги никъматищ кколебали. Гьениб суал лъолеб буго гъоз, никъмат ккола нигӀматалъул гӀакс. Ай, интернет абураб жо нилъее жакъа нигӀматищ бугеб, балагьищ бугеб? Гьелъ нилъеца нигӀматги буго гьаб интернет, цинги нигӀмат букӀин хал гьабун, хӀалкӀвараб гъодасан пайдаги босизе ккола. Гъодалъун гьабизе бегьулебщинаб жо инсанасе кумек гьабулеб батананиги, ислам тӀибитӀизаб гьедин батананиги, гьединго заралги буго гъолъулъ, гьебги цинги нилъеца шаригӀаталъул гӀурхъабазда борцизе ккола. Гьанже гъоб руччабазул ашоца гьави, гьелда хурхун бицине бокьараб жо буго, диналъул вацал. Нилъеда лъазе ккола. Нилъее лъиениги бокьуларо, я дие, я нужее, нилъер рокъойги яс йикӀа, лъади йикӀа, яц йикӀа, гъодихъун чияр бихьинав чияс мекъаб жо гьабизе лъиениги бокьуларо. Гьеб нилъер умумулъанго батараб жо буго, гьеб магӀарулаз хӀехьезеги хӀехьоларо. Жакъа гьеб хӀехьолеб буго, щай гъолда ругьунлъун кколаро дагь-дагьккун. Гьанже нилъеда лъазе ккола, гьаб нилъее бокьулареб жо, нилъер руччабазда аскӀоб хӀалихьатаб жо гьабизе, гъоб гьабичӀого тезе кканани, нилъ рукӀине ккола тӀоцебесеб иргаялда чияр руччабазда аскӀор рацӀцӀадго. Нилъер аби буго батараб умумузул, эмен бецав, вац гӀинкъавила абун, нилъеда бихьиназда дагьаб жо лъала нилъер руччабазул. Нилъ гъодинал рукӀуна хӀакъикъаталда, эменги бецав вукӀуна, вацги гӀинкъав вукӀуна. Нилъеца цӀунун цӀунила чагӀи рукӀунаро нилъер руччаби. Гъол цӀунула кида? Нилъ чияр руччабазда аскӀор рацӀцӀадго цӀунун чӀараб мехалъ, гьеб мехалъ нилъеразда аскӀор гъолги чӀола гьадин рацӀцӀадго. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман зана зуния би агьлигьи». Щив чи вугониги жинца зина гьабун, жиндир агьлуялдаги гьабизе буго зина. Ай, гъоб кӀудияб мунагьалъулго бицинчӀони гъолъул магӀна буго хӀадисалъул, жинца гьабураб жо жинда аскӀоги гьабизе буго, жиндир агьлуялда аскӀоги. Дун гӀемер кӀудияв чи гуро, бугонаниги дида лъала, гъодинаб жиндир заманалда гӀолохъанаб мехалъ пасалъиялда хьвадарал чагӀи. ГӀолохъанлъиги буго чорхолъ, цинги берцинлъиги буго куц-мухъалъулъ, цинги гъов руччабазда аскӀов чорокго хьвадарав чи, гъосул руччабазда аскӀовги гъодин чорокго хьвадулел руго. Гьеб кибго гьедин батула, нужеца гьелъул лъикӀ хӀисаб гьабе, цо табу гьабун гьедин хутӀизегӀан. Хадуги, гъого цоги риваят буго хӀадисалъул: «Ман зана зуния би агьлигьи валав бихӀитӀани даригьи». Жинца зина гьабурав чи жиндир агьлуялдаги гьабизе буго зина, гъосул агьлуялда зина гьабизе рес рекъечӀунани, гъосул къедалъул, къедалда картӀо гьабун, гьеб къед инжит гьабунги гьединги гъосда бецӀизабичӀого тезе гьечӀо Аллагьас. Элъ, диналъул вацал, нилъ рацӀцӀадго рукӀа, нилъ цӀунун чӀа чияр руччабазда аскӀо, нилъер руччабазда аскӀо хутӀаралги рацӀцӀадго чӀола. Хадубги, нилъеда лъала гъоб интернет хӀалтӀизабулел чагӀазда, гӀолохъабазда цӀакъ лъикӀ лъала гъоба букӀуна. Цинги друзьях руччаби гӀемерал чагӀазул рихьана гъол. Гъобги буго цинца кӀвар кьезе ккараб цо масъала. Дида ккола цо сахав чи, чорхолъ унти гьечӀев чиясе гӀаданалъ асар гьабичӀого толаро. ТӀокӀаб жо гьабичӀони гъолъухъ балагьизниги балагьула гъов чи. Интернеталда бугеб букӀа, батӀалъи гьечӀо гъолъул. Гъоба-гъо руччабазги цинги бищун берцинаб, бищунго берцинго бахараб суратлъидал гъобаги лъолеб. Гьединаб видеолъидал гъобаги лъолеб. Цинги гъолъ дие зарал букӀунаро, гъолъ дие цинги асар гьабуларо абу чи цо гьереси буго. ГӀарабазул аби буго, гъоб, гьесинал мутагӀилзабаз цӀалулел тӀахьазда буго, Дурру Шифаялда лъаларо, Мавдал къираат лъаларо, тӀехьалда буго цо хъванхъа гӀарабазул аби: «Ихдалил тӀугьдузги, тӀегь гьадин гӀаданалъги, тӀамуралъул чӀвазазги асар гьабуларев чи унтарав чи вугила, сахавизе кколев чи. Асар гьабула гъолъ лъиего, дие гьелъул къварилъуго букӀунаро абун абулев чи гьересив чи вуго, яги гъов унтарав чи вуго», гъоз абухъе. Гьелъ, диналъул вацал, нужехъе гъоб бачӀараб мехалъ пуланай гӀаданалъ цо запрос, дун друзьях къабул гьайилин абун, нужеда ракӀалде щва цо гьадинаб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абулеб буго: «СабгӀатун юзиллугьумуллагьу фи зилли гӀаршигьи явма ла зилла илла зиллугь». Анкьго чи вуго къиямасеб къоялъ гӀаршалъулгун цоги рагӀад гьечӀеб заманалъ, гӀаршалъул рагӀадулъ чӀезе вугев. чӀезавизе вуго Аллагьас. Гьезасан рехсолев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадлу битӀарав тӀад вугев имам ватаниги, хӀаким ватананиги. Аллагьасе гӀибадаталда гӀумру арав гӀолохъанчиги, мажгиталда ракӀ хурхарав чиги, гьев анкьазда гьоркьов цояв вуго цоги, берцинай гӀаданалъ жиндихъе рокъове ахӀараб мехалъ, жив Аллагьасукьа хӀинкъулин инчӀого чӀарав гӀолохъанчиги. Гьеб жо щва ракӀалде нужеда. БачӀана нужехъе запрос, гьеле гьеб хӀадис ракӀалде щва. Аллагьасукьа хӀинкъун къабул гьайго гъой дурузахъе йикӀине, мун дудаго ракӀчӀарав ватичӀонани. 100 проценталъ дур ракӀчӀун батичӀонани, дица гьей гӀаданалда аскӀоб шаргӀалдасан бахъараб жоги гьабиларо. Гьединаб цинги дур иманги, гьединаб дур дого рекӀел чӀеги батичӀонани, гьеб жо, диналъул вацал, гьабуге. Гьелъ цо къо цо мунагь гьабизе тӀамунги мун гьелъ мунагь гьабизе тӀамула. ШайтӀаналъул гъодинаб буго къагӀида. ТӀахьазда букӀуна гури, 99 лъикӀлъи гьабизе тӀамула мун шайтӀаналъ, 100-абилеб квешлъи гьабизе тӀамизе. Гъодинаб тактика буго, гъодинаб къагӀида буго шайтӀаналъул. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инна шайтӀана яблугъу минал инсани маблагъа дам». ХӀакълъунго шайтӀан инсанасул чорхол щолила би щолебщинаб бакӀалда, яги мажра дами. Ай, би хьвадулебщинаб нухдасан хьвадулила шайтӀан. Ай, би хьвадулареб бакӀго гьечӀо инсанасул чорхолъ. ГьагъадигӀанги цӀакъ инсанасул чорхолъ хьвадулила шайтӀан, рес рекъараб къагӀидаялъ рес ккараб нухдасан инсан къосизавизе. Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мажгиталда игӀтикафалда вукӀарав чиха Рамазан моцӀалъ гъосухъе зияраталъ яккизе унего гъосул лъади Сафият, радияллагьу гӀангьа. Гъосухъеги щун Сафият нахъе унеб мехалъ гъой нухда регӀизе къватӀив вахъарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀиялго рукӀун руго мажгиталъул кӀалда кӀалъалел. АскӀосан унев цо кӀиго ансарияв вукӀун вуго бихьиналха. Гъозда авараг вихьараб мехалъ, аз байбихьана хех гьабун хӀетӀе хех гӀедегӀун босизе. Аварагас чӀезарулел руго гъол, гӀала рисликум, гӀодоре чайила, чӀайила нуж. Аварагас абулеб буго, гьайиго, ХӀуяйил яс Сафият дир лъади. Гъоз абулеб буго, я Расулаллагь, субхӀаналлагь. Я Бичасул Расул, субхӀаналлагьила. Ай, субхӀаналлагь гъоб рагӀи абула цо жоялъ, гӀажаиблъизабураб цо жоялъ асар гьабураб мехалъ. СубхӀаналлагьила, Бичасул авараг, цинги дудехунгищила мекъаб пикру бижулеб? Ай, цинги авараг цо чияр гӀадангун кӀалъалев вугин абунха ракӀалде ккун, гьеб дудехунгищила гьединаб пикру бижулеб? Гьеб мехалъ абулеб аварагас гъоб хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакълъугун шайтӀан хьвадула инсанасул чорхолъ, би хьвадулеб киниги. Жив хӀинкъанила, цинги нужеда шайтӀаналъ нужер рекӀелъе мекъаб пикру рехилин жиндир хӀакъалъ абун, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, диналъул вацал. Цинги нилъедехун кинабго букӀунареб. Жакъа бихьулеб буго цо чияс друзьях руго руччаби. Гъоздехун мекъаб пикру бижичӀого букӀунаро. Цинги гъодинал жаласан питнабиги рижула. Яги гъо жиндир яц, жиндир яс, цо пуланал чагӀазул друзьях йигей бихьараб мехалъ, гъолъул щибниги асар лъугьунарев чи вукӀуна гьанже цо-цоял гъодинал ругел гӀадин цӀуял чагӀи. ЦӀулъулел руго, диналъул нилъ магӀарулал, нилъ цӀулъулел руго къобанагӀан. Гьаб нилъер умумузе гьаб жо кӀудияб рогьонич букӀана. Жакъаги буго гъодинаб иманги гъодинаб, цинги доб умумузул яхӀги чорхолъ хутӀарал чагӀазул жакъаги буго гъоб. Жибго дагь-дагьккун, дагь-дагьккун нилъ гъоде ругьунлъун унел руго. Дов асхӀабзабазул букӀараб къагӀида, дозда цинги руччаба рихьараб мехалъ, дозул гьаб партал хублъулеб хӀал букӀунеб буго гьаваялъул кутакалъха. Жакъа нилъее бащдаб гӀицӀго гӀадан рихьананиги асарго лъугьун гьечӀо щай, нилъ дагь-дагьккун, дагь-дагьккун гъоде ругьунлъун унел руго. Гьеб буго нилъеда лъачӀого нилъ унтиялъул гӀаламат. Гьелцинги, диналъул вацал, гьеб жо лъазе ккола нилъеда. Цинги ракӀалде ккезе бегьула чиясда. Цинги дица гъолъие, мисалалъе, исламалъулги бицунеб буго гъоя друзьях йикӀиналъ. ДагӀватги гьабулеб буго, лъикӀа-лъикӀабги бицунеб буго абун. Батанани, цинги 100 проценталъ дур гъодинаб цебехун абухъе, рекӀел чӀей батанани, дица гьей гӀаданалда аскӀоб гӀорхъоласан, шаригӀаталъул гӀорхъоса бахъараб щибниги гьабиларо абун, гьев чиясдехун дагӀба гьечӀо щибниги. Амма вукӀунаро гьедин къанагӀатги чи. КӀоларо къанагӀатги чиясда чӀезе. ШайтӀаналъ толаро гъов. Гьанже гъодин бугеб мехалъ, цинги духа, мисалалъе, гъодинаб дагӀватги гьабулеб буго дуца гъолъие. Цо-цо заман-заманаца шаригӀалъ биччалареб, гьукъараб гъолдехун общениеги гьабулеб буго, гъолъул суратазде балагьулебги буго, гъодинаб кӀиябго лъикӀлъиги заралги данделъараб мехалъ, нилъеда шаригӀалъул абулеб правило-къагӀида буго: «Даръул мафасид мукъаддамун гӀала жалбил масалихӀ». Цо жоялъул кӀиго жо бугеб мехалъ, пасалъиги заралги, заралги лъикӀлъиги. Дуда шаргӀалъ абула, зарал бугеб жо, цинги гьелдасан цӀунун чӀезе, гьеб зарал бугеб рахъ гьелъе кӀвар цӀикӀкӀун кьола. Ай дуда лъикӀлъиги тейилин абула гьеб мехалъ. Гьанже гьеб цо рахъ буго, диналъул вацал. Цоги хадубги, жакъад нилъеда киназго гӀадат билълъараб жо буго, нилъер киназго руго телефонал, видеоги бахула, лъикӀа-лъикӀал сураталги рахула. Гьеб цо рахъалъ буго зарал нилъее. Кин абунани, нилъеда лъала, бахула видео, бахула суратал, лъикӀабги бахула гъоба, лъикӀаб бахиналъулъ щибниги дагӀба гьечӀо, гьеб цебехун битӀиги кигӀанги лъикӀ буго. Амма гъо рахъарал чанги компаниябиги, рахъарал чанги кучӀдул бакъналги, чанги гъодинаб мунагь бугел ишалги, ну, гъоб жиндиего бахъи гьеб жо бичӀчӀула, бахъеха, бахъичӀого толеб гьечӀелъул, цо заманалдасан балагьизе букӀине бахъи. БахъичӀого толеб гьечӀелъул гъоб. Амма квеш ккараб жо буго гьаб жинца бахъараб гьаб мунагь бугеб иш, бахъараб сагӀаталъеги нахъилаб къоялъе гъого заманалъ цогиязухъе битӀула. Гьале дица гьабураб мунагь. Гьанже гъолъул щиб кколеб бугеб? Гъодинаб компания букӀа, гъодинаб кечӀ-бакъан букӀа. Цо заманалдасан балагьула гъоб, просмотр батула гӀадигӀанаб къадар гӀун. МоцӀалдасан балагьула, лъагӀелалдасан балагьула, 100 000, 200 000 батула, гьеб жо нужецаго балагьедин, гьедин буго. Цо пуланаб кечӀ балагье, гъолъул чан просмотр бугебали. ЛъагӀел данде щвелалде миллионалдаги бахула. Мавлидалъул, гьелеха дица гьеб данде ккураб жо буго. Нижер гьав мугӀалим ГӀусман ХӀажиясул бахъараб кино буго добалъун, гьединго нижер кочӀохъабазулги буго добалъун видео интернеталда. Гьав кочӀохъаназул азарилал руго, азарилал. 60 000-ги буго, 70 000-ги буго. Гьав мугӀалимасул бахъараб, гьав гӀалимчиясул, Дагъистаналда лъалев гӀалимчиясул бахъараб, гьелъул цӀакъго дагьаб буго. 10 000 гӀай бугищали лъаларо дида. Гьанже гъолъул кколеб жо щиб, диналъул вацал? Къиямасеб къо чӀезегӀан гьагъаб цебесеб цебе инзе буго. Интернет хӀалтӀулеб бугегӀан заманалъ гьагъаб цебе инзе буго. Гьагъаб просмотрал азарилал гъо балагьарал чагӀи. Гъо чагӀи рикӀкӀун, дуца дуего нугӀзалги балагьана, къиямасеб къоялъ гъоз нугӀлъи гьабизе буго дие. Дидаги лъала, дунги вуго нугӀ, гьес гьеб мунагь гьабуна. Гьединго гъо балагьарал чагӀазул къадар рикӀкӀун, гъолъул мунагь дудаги буссизе буго, дуца лъила гъоб рехаб интернеталде. Гьелъ имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, ИхӀяалда хъвалеб буго: «طوبى لمن إذا مات ماتت معه ذنوبه», кӀудияб рохел бугила гьев чиясе, жив хвараб мехалъ цадахъ мунагьалги хварав. «وويل الطويل», кӀудияб цинги жужахӀалъул кӀалги буго гьев чиясе, яги кӀудияб балагь буго гьев чиясе, жив хун хадусалаги жиндир мунагьал 100-ги 200-ги цинги жеги хадусаназги нахъе хутӀизе ругев, гьезасан вуго гьав чи. Гьеб къадар аскӀо цӀодорго рукӀа, диналъул вацал. Цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «كل أمتي معافى إلا المجاهرون». Дир умматалъул мунагь гьабурал цинги киналго тӀаса лъугьун тезе хьул буго, кинал чагӀи хутӀизегӀан, жодоца гьабураб мунагь гӀадамазе бицунел, загьир гьабулел, тӀатинабулел чагӀи хутӀун. Гьел гурищ гъол кколел ругел. Гьабуна мунагь, бахъана гъоб компания, бахъана гъоб гьабулеб иш мунагь. Цинги гьеб цогигиха гъоб мунагь цӀикӀкӀун, мунагь кутакаб бугегӀан, просмотрги кутакаб буго интернеталда, цӀикӀкӀараб буго. Цинги гьединал жодоца гьабураб мунагь загьир гьабулел, тӀатинабулел чагӀи, гьездасан Аллагь тӀаса лъугьине хьул букӀунарин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щайгурелъул шаригӀалъ тӀад гьабун буго нилъеда, мунагь гьабуна. Ва мунагь бахчизеги, хӀалкӀванан хехго тавбу гьабизеги. Гьанже гьебги буго цо рахъ, нилъ цо кантӀизего нилъ кантӀуларебха, кӀварго гьабулареб. Амма хӀакъикъаталда кутакалда нилъее нахъасан кӀудияб зарал бугеб. Цогиги дун халалъ ругищ ревжин? Цогиги буго гьаб интернеталъул хаслъи. Нилъеда лъала, нилъеда аварагас малъун буго хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьудул лъикӀав кквезе. Щай гъоб? Щайгурелъул гьудуласалъун баракат, лъикӀав гьудул вугегӀан къадаралъ баракатги цӀикӀкӀун щола. Гьудул квешав вугони, гъосасан баракат гьечӀолъиги щола. Гьелда бараб жо буго гьаб дуниялалъул рукъ. ХӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل». Инсан вукӀуна жиндир гьудуласул диналда. Нужеца балагье гьудуллъи лъидехун гьабулеб бугебали. Ай гъоб хӀадисалъе бищунго берцинго магӀна кьола гьадинаб гӀурусазул абиялъ: «Скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты». Дуца бице дида дур гьудул щив кколевали, дица мун щив чи кколевали бицина. Гьеб жо буго гӀумруялъ хӀалбихьараб жо. Дуе лъазе къваригӀун батани дур лъимер щив, дуе лъазе къваригӀун батани мун щив, дуца гӀемер жо гьабизе кколаро, дурго гъозул гьудул балагье, дурго гьудулги балагье, гьелев чи ккола мунги. Щай гъодин буго, щайгурелъул гьудуллъи кида буцӀцӀунеб чиясул? Цоцазул ракӀал цолъараб мехалъ. РакӀал кида цолъулел? КӀиязулго гӀамалаз тӀад цоцазда тӀад рекъараб мехалъ. Гьеб мехалъ лъугьуна гъов гьудуллъи. Гьелъинги гьудул гьудуласда релълъарав вукӀуна. Гьанже, диналъул вацал, гьаб жакъа нилъ ругеб дуниялалда гьудул тӀаса лъикӀав вищизе кколев гӀадин, цогиги буго жакъа къоялъ дуниял. Гьаб азул мацӀалда, гьаб интернеталъул мацӀалда гъолда абула виртуальный мир, киберпространство абула гъолда. Гъура интернеталда ругеб мехалъ, гъураги гьудул лъикӀав вищизе тӀаса хӀаракат бахъизе ккола, лъикӀав тӀаса вищизе. Гъубаги дуе гьудул лъикӀав вугони баракатги гӀемер щола, цӀикӀкӀун щола. Гьудул квешав вугони гъодинаб баракат гьечӀолъи цӀикӀкӀун щола. Мисаллъун чи вугони жое, нилъехъе бачӀуна сообщение, группаялде бачӀуна сообщение. Нилъеца гъожо балагьичӀого толаро, щайгурелъул гъоба кӀвар бугеб жоги букӀуна бахъван. Гьанже гъоб жо хасаб мунагь бугеб жо бугеб лъалеб букӀун нилъеца гъоб балагьичӀого телаан, гъодинги лъаларелъул гъоб. Гъоб сообщение ричӀичӀого нилъеда гъоб лъаларо гъоб жаниб щиб бугебали. Нилъеца гъоб ричӀула сообщение. Гьанже гъоба мунагь бугеб иш бугеб мехалъ, байбихьула шайтӀан тӀад хӀалтӀи гьабизе. Дов аварагас абухъе, цинги чорхол бихьвадулеб къагӀидалъ хьвадула цинги чорхол шайтӀан, беразалъун балагьун батананиги, гӀенеккун ватананиги, кин рес ккананиги шайтӀаналъ цинги дов тӀад хӀалтӀи гьабула, гьаб духъе щвараб сообщениялъул щибдай кколеб, ахир хӀасилищ кинадай, гьаб кин балагьунги балагьизе тӀамула. Гьанже, диналъул вацал, духъе гъодинаб квешаб цинги шаргӀалъ гьукъараб сообщение лъицаниги группаялде битӀуларо, дур гьудул лъикӀав вугонани. Элъ гъубаги гъов гьудул лъикӀав кквей кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго. Гьелдаги кӀвар кье. Гьанже гъова гьудул лъикӀав квешав кин лъалев абунани, духъе гъодинаб запрос бачӀараб мехалъ, пуланав чияс дун гьудуллъун къабул гьаве абун, дица гьабулеб къагӀида бицун буго жуда, бачӀунехъего балагье, гъосул гьудулзаби щал ругелали. Гьелдалъун лъала дуда гъов чи щив кколевали. Ахир гьабун, насихӀат гьабун абизе бокьун буго гӀолохъабазе. Гьадинаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الشباب شعبة من الجنون». ГӀолохъанлъи бугила гӀантлъиялъул цо гӀаркьел. Цоги буго гьелъул риваят: «يا معشر الشباب، اتقوا الشباب، فإنما هو شعبة من الجنون». Ле, гӀолохъабазул къокъа, ле, гӀолохъаби, нуж хӀинкъайила гӀолохъанлъиялдасан, гӀолохъанлъиялъул цо гӀантлъиги бугила. Щай аварагас гъодин абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щайгурелъул? ГӀолохъанаб заман буго гьаб ботӀролъ гьури хьвадулеб заман. Гъоба гӀолохъанаб мехалъ гьаваги букӀуна. Руччабазехун, ясалазехун рекӀел гьетӀиги букӀуна. ГӀакълуги букӀунаро, гӀумрудул хӀалбихьиги букӀунаро. Гьелъ гӀолохъанаб мехалъ инсанасул кколел гӀемерисеб гъалатӀа ккола гӀолохъанаб мехалъ. Нужеда лъала гуреб. ГӀемерисеб гъалатӀа ккола гӀолохъанаб мехалъ. ЦӀунун чӀарав чи хадубхъунги цӀунун хутӀула. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъарада гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Интернеталъул бицулеб букӀаго, киназдаго, хасго гӀолохъабазда, гӀисин лъималазда ракӀалде щвезабизе бокьун буго. Нилъер районалъулго гӀалимзабазул кӀалъаял руго интернеталда, ютубалда жани. Гьелъинги бокьараб мехалъ «Алимы Шамильского района» абун, нужеца ютубалда набирать гьабунани, гьениб гӀемер, кутакалда гӀемер вагӀзаги хабарги буго. Дарсалги руго. Цогидабги пайда бугебщинаб жо буго. Гьелъинги нужеца пайда босе гьединабщинаб жоялдаса. Гьениб нилъее къваригӀунареб жо цогӀаги гьечӀо. Кинабго къваригӀулебщинаб. Цинги цоги, нилъеца мисалалъе, балагьал, нилъеда лъалаха Аллагьас кида рещтӀун нилъеда тӀаде. Нилъ гӀенеккичӀеб мехалъ рещтӀуна. Нилъ гӀенеккичӀеб мехалъги, нилъеца цинги Аллагьасухъ гӀенеккуларев гӀасияв чи вугеб мехалъ, гъов чиясе насихӀат гьабичӀого чӀараб мехалъги. Нилъеда бихьулев явный къагӀидалъ цо чияс мунагь гьабулев вукӀин. Цинги гъосда аскӀоре уна гьечӀо нилъ, гьев, гьеб жо бегьуларо гьабизе, гьеб жо гьабуге. Гьедин гьабичӀого чӀедал, Аллагьас рещтӀуна балагь лъикӀазеги квешазеги цадахъ. Гьел балагьас Аллагьас нилъги цӀунаги, гьел цӀунун рукӀиналъе сабаб хӀалтӀизарулелъун гьареги Аллагьас нилъ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дица рачӀарал суалазе жаваб кьела. Гьалда къокълъизе кколеб батила, халалъизе батила хабар бицанани. Гъол гӀадатал гьариларедухъ. Цинги дибирас абизе ккола жамагӀаталда, нужеца доба гӀадатал гьаризе нахъе лъураб гӀарац гьаниб къотӀи бахъе. ЧӀаго рукӀаго къотӀи бахъе гьаниб. Цинги гьале машгит къачӀе, гъобале нух къачӀай, кьолъе, лъим бахъе. Цинги гьеб буго нужее бищун кӀудияб садакъаги, бищун кутакалда нуж чӀаго рукъиги гьеб буго, бищун батулебги гьеб буго, садакъатун жария, битлъанхъулеб садакъаги гьеб буго. Цинги гурого, кидал хвезабулеб гӀарац, бугеб мехалъ хвезабул, бугеб жо хвезабичӀого букӀунаро. ХвезабичӀого тезе ккани, гӀарац гьечӀо букӀине ккола. БукӀиналъ хвезабулеб жо буго. Ресалъ гьарулел жару гӀадатал. Цинги гьелъ доб лъади росас, росас чӀужуялда абураб мехалъ, пуланаб жо гьабейин абун, эб гьедин щай гьабизе кколеб, гьадин щай гьабизе бегьулареб абун гьикъанани, гьей гӀадан чӀужу йикӀунаро. Сказано, сделано. Абуна, гьабуна. ГӀилла цӀехоларо. Эбел-инсуца лъималазда абунани гьабе абун. Эб гьадинса гьабизе бегьуларищ? Гьеб щай гьедин гьабулеб гьикъана, гьел чагӀи лъимал рукӀунаро. Абуна, гьабуна, лъугӀана иш. Цинги гьагъабго къагӀида, цинги росас абураб чӀужуялъ гьабизе кколеб батанани, цинги эбел-инсуца абураб лъималаз гьабизе кколеб батани, хутӀаращинал чагӀи ракьалда данде дагӀбадизе харжихьизарун. ХутӀарал чагӀи цинги райони имамасда данде имам, имамасда данде жамагӀат, осда данде цинги муфтиясда данде тӀаруги райони имамзаби, гъол малъара гьабичӀого данде дагӀбадизе харжихьизарун. Аз кколарищ малъара гьабизе? Гьагъадина къагӀидаялда нилъер цоцазе мутӀигӀлъи гьечӀонани, цинги нилъеда баракат гьечӀолъи бихьула, бадибчӀвай бихьула нилъеда. Суал: МахӀшаралда Аллагьасда цере эхетараб къоялъ тӀоцебе сундул хӀакъалъулъ цӀехезе бугеб? ТӀахьазда букӀунаха, бищун тӀоцебе цӀехолеб жо как букӀунила махӀшаралда. Какил иш битӀун кканани, цоги жоялдалъун мекъи ккезе, гьалаглъизе шансал дагьа гуро рукӀунарила. Амма какил иш мекъса кканани, цоги лъикӀрал гӀамалалъун хвасарлъизе цинги шансалги дагьа гуро рукӀунарила. Как букӀуневха аслу гъолъул. Цинги цоги риваяталда буго, тӀоцебе гьикъулеб жо къисас, бидул хӀакъ, чи щай чӀвара абун бугиланха. Чи чӀваялъул мунагьалъул кӀодолъил. Хадусеб суал. Чи хвараб тӀоцебесеб къоялъ садакъа гьабизе хирияб бугин бицунаан гӀалимзабаз. Умумуз гьеб кидаго гьабулебги букӀана. Гьанже щай гьукъун бугеб? Садакъа гьабизе гуро гьукъун бугеб, диналъул вацалги яцалги, садакъа гьабулеб къагӀида хисизабун буго. Садакъаялде ахӀулел руго. Нилъ садакъа гьукъизе вагьабиялищ? Нилъ садакъа гьукъуларо гури. Садакъаялде гурищ ахӀулеб бугеб, гьелъул хиралъи гурищ бицунеб бугеб? ТӀоцебесеб къоялъги, ахирисеб къоялъги, чӀагоги кье садакъа гурищ ахӀулеб? Садакъайилан кваназе кьолеб, хинкӀалда, чедалдаги гьаналдайищ абулеб садакъа? Цинги садакъа бицараб лъикӀаб рагӀиялдаги абула садакъа. Гьаб дица бицунеб жо садакъа гурищ? Садакъа цо нухдаса нахъе рехараб ганчӀидаги абула садакъа. Ин садакъа букӀуна миллион, миллиард кири щолеги букӀуна садакъа. 10 гуро щолареги букӀуна садакъа. Цо кири щолареб гӀазабалъе батулебги букӀуна садакъа кьезе лъачӀунани. ЛъикӀ гӀамал лъикӀаблъун букӀине кканани, бихьизабураб нухдасан гьабизе ккола. Гъо садакъа бихьизабураб нухдасан гьабе, гьединсан гьалаклъулеб буго абулеб буго. Нилъер кидаго дуниял гӀалам гӀалимзабаздалъун эхетараб жо буго дуниялалъул гӀадлу-низам. ГӀалимзаби гьечӀони дуниял пасалъула, гьалаклъула. Гьал гӀалимзабазда Гьикъизе буго, нужеца щиб хӀалтӀи гьабураб, гьабги-гьабги пасалъи лъугӀизе абун. Гьеб жоги бичӀчӀун, нилъер Дагъистаналъул муфтияс, Дагъистаналда ратаралщинал гӀакълуги, гӀилмуги, лъайги бугелщинал гӀалимзабиги данде гьарун, гъозда абуна: «Ле, гӀалимзаби, нужеда рихьулел руго гьаб хвалдаги, ригьнадаги, цоги жоялда хурхарал гӀадатаз нилъер дин хвезабулеб букӀин. Гьадин нилъ гӀенеккун чӀезе бегьуларо. Нуж умумузул тӀахьаздеги ракке. Гьанже рахъарал тӀахьазде гуроха, умумузул, цере рукӀарал умумузул тӀахьаздеги ракке. Гьал нилъер гӀадатазда жани шаргӀалда данде кколел кинал, кколарел кинал. КӀиялъулго списокги гьабун кье дихъе». ХӀукмуги гьабизабуна, гьанже имамзабасан къватӀи кьолев вуго. Или гьедин бачӀун жо буго гъоб. ТӀаде ургъараб жо гуро гъоб. Цебе садакъа щай чед хинкӀалъул гьабулеб букӀараб, кваналеб жо, ракъараб заман букӀана. Цинги цебе щай гьабулеб букӀинчӀеб, цинги дагьаб руго гьабулеб букӀинчӀо садакъа нух, ицц, къулгӀу гӀакьуялъе. Дагьаб гурого гьабизе кколеб хӀал букӀинчӀо, щай, общественный хӀалтӀи доб мехалъ цӀикӀкӀараб букӀана. Аллагьасе гӀоло нух къачӀалел, кьо гьабулел, лъим бахъулел, боцӀуе нух гьабулел, цинги рукӀана нилъер умумул. Жакъа общественный хӀалтӀи гьабулев чи гӀадан гьечӀо. Напсилаги ахӀун, жиндирго рукъги къачӀан, азбарги къачӀан, жиндирго чӀухӀараб машинаги къачӀан чӀун вуго чи. Общественный хӀалтӀи гьабулев чи гьечӀо, диналъулгицин гьабулев гьечӀо общий хӀалтӀи, не то что цоги дуниялалъул. Цинги, амма богӀоца мехтун руго. Гьеб мехалъ гъоб садакъаялъул къагӀида хисизабизе ккеларищ, гьеб гьанихун кье, жакъа богӀоца мехтараб мехалъ гьенихун кьечӀого, гьеб нужеда батуларо, гьаб батула абураб жо, нужеда мекъа щай бичӀчӀулеб? Цинги чи хвараб къоялъ нухалъе кье, чи хвараб къоялъ машгиталъе кье, чи хвараб къоялъ цинги имамас список гьабе росулъ рес гьечӀел чагӀазул. Бокьун бугищ чи хвараб тӀоцебесеб къоялъ бищун хирияб садакъа гьабизе? Гьав имамас абураб списокалда рекъон кьезе а. Чи хвараб къоялъ кьезе бакӀ гьечӀогойищ бугин нилъер? Чи хвараб мехалъ хабада Къуръан цӀаларав чиясе кьезе биччачӀого, мажгиталде кьезе кколеб буго гӀарац. Нужеца щиб гьелда абулеб? ЧӀезабун буго 10–15 азарго гъурущ. Гьаниб кӀиго суал буго. Цо мухьдахъ Къуръан цӀализе бегьулищ? ЦӀалун щолищ? Мухьдахъ Къуръан цӀализе бегьизабула, цинги гъоб щвараб гӀарацги гъосие хӀалалаблъун букӀуна. Щай гъоб бегьизабун бугеб? Доб Къуръан чӀунтун, цӀаличӀого хутӀун, халкъалда гъорлъа лъугӀун инилан хӀинкъун гӀадамаз бегьизабуна Къуръан цӀалун мухь боси. Амма гӀалимзабаца абуна, доб Къуръан Аллагьасе гӀоло цӀаличӀого, гӀарацалъухъ цӀаланани. Боси кьеялъул гуро дица бицунеб, гьасул рекӀел къасд гӀарацищ, Аллагьищ? Чан процент Аллагьасе гӀоло батанани, гьадаб Аллагьасе гӀоло бугеб процент гурого гьадаб Къуръаналдасан, гьаб Къуръан цӀаларав чиясе жиндиегоги щоларо, гьас гъо хварасе кьураги жиндие щвараб жо гуро кисаха кьелеб. Гьелъ цинги абулеб жо ратила дол, машгиталдеги буссинабе, лъикӀаб рахъалдеги буссинабе, гӀадада цинги Аллагьасе гӀоло дос Къуръанги цӀале абулеб магӀнаялдаха. Жибго гьагъадин, цинги хабатӀа нилъерго цевесав чи къулгьу цӀализе ине лъикӀаб буго, гӀарацги кьун Къуръан цӀализе чи тезегӀан. Щай абунани, нилъерго чияс ракӀ унтун букӀуна, Аллагьасе гӀоло букӀуна, дов чи гӀарцухъ цӀализе унун букӀуна, цохӀого доба щвезе рес бугеб жо буго, Къуръан цӀалулеб бакӀалде рахӀмат рещтӀуна. Дов Къуръан цӀалулев вугегӀан заман гъосие хабалъ гӀазаб бигьалъила. Къуръан цӀалун кири гъосие щоларо. Щай? Асие щолей гьечӀелъул. Щай? Ас гӀарцухъ цӀалулеб бугелъул. Асие гӀарац щолеб буго, кири щолей гьечӀо. Ясно. Идараялъулги исламияб календаралъулги цӀияб моцӀрол къоял цебе-нахъе ккеялъе гӀилла щиб? Исламияб календаралъул редакция идараялъухъ гӀенеккизе кколарищ? Цинги ГӀенеккулещина чагӀи, гӀенеккулеани щиб лъугьунеб букӀараб? ГӀенеккулещина чагӀи гӀенеккунгутӀиялъул гурищ нилъеца бицунебго бугеб. Исламияб календаралда гъоба тӀоцебе нужеца гъоб къо балагьилалде цебе цӀале гъоба щиб хъван бугели. Гъоба хъван букӀуна, гьаб календар буго гьадинав чияс гьади-гьадинаб хъвараб календар. Гьалда моцӀрол къо бихьизабун букӀуна гьале гьадинаб къагӀидаялъ. БукӀунари? БукӀуна гъоб, цинги гъолъухъ гъоб цӀале, гьебмехалъ битӀун ккола. Гьанже календаралъухъ балагьун моцӀрол къо гьабулеб букӀарани, цинги жакъа муфтиятги идараги къуригӀунаро. Цинги нилъер Дагъистаналда бищун диналаса мурад бугеб жо буго цолъи, вацлъи, цоцазда гьоркьоб гьуинлъи, цолъиха. Гьелъие гӀоло буго шаригӀат лъураб, гьелъие гӀоло буго тӀарикъат хӀалтӀулеб, гьелъие гӀоло руго какал ралел, гьелъие гӀоло руго чӀумал рехулел. Гьелъие гӀоло буго. Нилъер Дагъистаналда руго вагьабиял. Нилъер Дагъистаналда руго муташайихзаби. Нилъер Дагъистаналда руго цинги батӀи-батӀиял, чанго азарго батӀияб течениеби диналда жани. Бусурбаби рикь-рикьун руго. Гьаб бусурбаби цолъизе кканани, гьал гӀадаталги цо гьарун, какил азкаралги цо гьарун, кӀал кколеб къоги цо гьабун, биччалеб къоги цо гьабун, гьал моцӀрол къоялги цо гьарун, гьаб цояде рачиналъулъ кӀудияб маслахӀат буго гъолда жаниб. Элъ нилъеда абулеб буго, нужецаго гьабулеб жо, цинги цебесаб къо гьабуниги, балъго гӀатӀго, загьиралда рагьун нарушение гьабуге жамагӀатазда жаниб. Муфтияталъ бихьизабураб къо гьабе. ЛъугӀана иш. ГӀидалъул къоги гьеб гьабе, кӀал кколеб къоги гьеб гьабе, ГӀарафа къоги гьеб гьабе, ГӀашура къоги гьеб гьабе, цинги сафар моцӀги гьеб гьабе, РабигӀул авалги гьеб гьабе, абураб гьабе. Жанисан жиндиего рокъо гьабулеб жо чиясда гьикъуларо. Гьелъие маслахӀаталъ гьабулеб жо буго гьеб. Цинги хадусеб суал. ЧӀаго вугев чияс гӀарацги кьун хӀеж гьабизе чи витӀани, гьесул хӀеж тӀубалищ? Дов витӀулев чи вилълъанхъулев вукӀаравго, боцӀудаги гӀиядаги уневги вукӀаравго. Гьаб хӀежалде чи витӀиялъул рахъалъги нилъер кутакалда гӀадамазда жани биччабихъан те буго, тӀаса масалъи буго. Цинги доб гъодин тӀатамасаго тезе бегьулеб жо гуро доб. Доб буго как гӀадинаб парз буго хӀеж, цинги хӀежалде чи витӀун гъос хӀеж гьабулилан тӀаса кколеб жо гуро доб хӀеж. ВитӀизе бегьуларев чи витӀанани. Цинги жакъа дие хӀежалде витӀун, гьас хӀежалде витӀулев вуго дун. Цинги дие гьас гӀарацги кьолеб буго. Дие хӀежги щолеб буго, гӀарацги щолеб буго, гурхӀунищ дун инарев? Дие асул хӀеж тӀаса ккани ккечӀун дие щиб? Гьасдаса парз борхани борхинчӀони дие расги ургъел гьечӀо. Гьедин бусурманчи вукӀине бегьилищ хъали? Гьасда абизе ккелищ дица: «Ле, дир диналъул вац, я дир эмен, дуда хӀеж гьабизе кӀолебги букӀаго, бажарулебги букӀаго, дуца дун хӀежалде витӀанани, дицани гьабилеб, Аллагьас дудасан щвезе ккеларищ гъоб хӀеж?» Бегьуларо, улъан мун гьадав божарав тохтур вуго, бусурманав, божи бугев, лъай бугев, гьесда аскӀоги ун, досда гьикъе, дун хӀежалде ине кколищ, дида хӀеж гьабизе кӀолищ, кӀоларищ? Дос кколаро духъа, гьадинаб унтиги буго дур, цинги гьеб хӀеж гьабунги духъа бажарунаро абунани, эмехалъ гьени гӀалимчи къорогӀунаро хӀукму къотӀизе. ХӀежалъул хӀукму къотӀула тохтурас. ГӀалимчи къорогӀуни хӀукму гуро гьеб. Цинги амма чанго чи вуго, жинцаго хӀеж гьабичӀонани, цоги чи витӀизе бегьуларила абураб пикриги бугеб. Цинги жинцаго гьабизе тӀалъулей гӀадин, жинихъаго бажаричӀеб мехалъ, гӀарцудалъун бажарараб, черхалдалъун бажаричӀеб мехалъ, гӀарацги кьун чи витӀизе тӀадаб букӀунаха. Амма гъов витӀулев чи гьагъадин мухӀканго гуро витӀизе бегьуларо, босулесги мухӀканго гуро босизе бегьуларо, гьавги мунагьалъе ккола лъалагун, осухъа бажарулелъи лъалагун гӀарацги босун анани, осул гӀарацги бецӀизе ккола гьас, цинги гъовги мунагьалъе ккола, жинихъа бажарулеб букӀа гъов витӀани, гъосаса хӀежги тӀаса кколаро, цинги хӀеж гьабичӀев чиясе букӀуни къвакӀарал гӀазабалъул хӀаясиялги рукӀуна гъура гьесие данчӀвали. Жаназа босулелъул ахӀди, зикру бачин шаргӀалда бугищ? Жаназа босулелъул тӀахьазда букӀунаха бищун лъикӀаб къагӀида бихьизабураб. Жаназа бихьулеб бакӀалда, цинги цевехун вукӀаниги, нахъехун рукӀаниги, гӀемерисел гӀалимзабаца нахъа рукӀин лъикӀабила абулаха, жаназаги цебе биччан, хадур рилълъин лъикӀабила абулаха. Ва бихьулеб бакӀалда, цо-цо жаназаялъухъги балагьун, гӀодоги къулгьун, хвалил пикриялда. Зикри балъгоги бачун, нилъеего балъгого рагӀиларедухъа. Нилъеего зикриги бачун, хвалил пикриялда, гьав араб бакӀалде дунги инарищ, гьасда гьикъараб жо дидаги гьикъиларищ абураб хвалил пикриялда жаназаялда хадур рилълъин. Гьеб буха бихьизабураб жо. Цинги гъоба рагьун зикру бачин бихьизабун гьечӀо. Цинги гьелъул малъара гьабунани нилъее баракат букӀунаха, хварасул мунагьалги чурула. ЧӀагояз гьабураб жо сабаблъун хваразда Аллагь гурхӀула. ЧӀагояз гьабураб жо сабаблъун хварасе гӀакъуба букӀуна. Щай букӀунел бицини, жакъа дица холеб мехалъ, дида чӀаго вугеб мехалъ бихьун буго хварал чагӀи рукъулеб къагӀида. Гьезда хадуб гьабулеб жо бихьун буго. Цинги гьагъабго жо дида хадуб гьабулеги лъалари гӀакълу бичиясда? Лъала. Лъалеб мехалъ хъвазе ккелари зеле, шаргӀалда рекъолареб жо дида хадуб гьабуге, вац. Ам хъвазе ккелари васияталда. Гьагъаб васиятги хъвачӀого хванани, гьагъав чиясда хадуб шаргӀалдаса бахъарабщинаб жо гьабураб жоялъул мунагьалъе гьасе гьабула гӀакъуба. Дуда лъалеб букӀанагури, дуда хадуб гьабги-гьабги жо гьабизе букӀин. Щай дуца гьаб гьабуге, гьаб гьабе, шаргӀалда рекъохъе вукъин щай хъвачӀеб абун. Нилъер умумуз васият хъвалаан гӀалимчиясухъе, дибирасухъеги вилълъун. Ахиралдаги хъвалаан, дир гьариги буго, гӀадатазухъ балагьун, шаргӀалдаса бахъараб щибго жо гьабугеян, лъабго ахӀул ишараги нахъалъун. Гьебги хъвалаан гӀараб мацӀалъ. Хадуб гӀажамалда бахъана, хадуб гӀурус хатӀалъ хъвалеб банилъ. Кинисан хъваниги, цинги доб лъалев чиясда гьикъизе ккеларищ васият кин хъвалебали? Гьанчи чӀола гъов чи, васият, инсул васияталда батани, инсул васияталда хъвараб тӀубазабичӀо гӀеларищила. ЧӀаго вугеб мехалъ цо инсуца малъараб жоги гьабичӀо, хвараб мехалъ инсуца васияталда хъван батун рагӀула асда гъов. Бегьуларо инсуца хъван батаниги гьаб гьабизе. Инсуца чӀаго вугеб мехалъ гьедизабун батаниги бегьуларо гъоб гьабизе, шаргӀалда бегьуларо бугес нахъе. Цинги инсуца мун васлиялдаса нахъе гӀезавулев вугони бегьуларо гъоб гьабизе, шаргӀалда бегьулареб бугес нахъе. Эмен хабалъ вугеб мехалъ дуе нагӀанаби кьолев вукӀуна, жиндирго килщал хӀанчӀулев вукӀуна, щайда жинца хъвара абун. «Аннасу ниямун, фаиза мату интабагьу», аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго ругел гӀадамал кьижун руго, хвараб мехалъ рорчӀун рачӀуна гъол. Ай, хӀакъаб жо бичӀчӀуларого, лъаларого, гъапуллъун кьижарал чагӀи гӀадин руго нилъ жакъа. Мунагьазул, дуниялалъул чороклъиялъ, мунагьазул гӀемерлъиялъ, хвараб мехалъ, чороклъиялдаса нилъ ратӀалъараб мехалъ, бацӀцӀадаб бакӀалде нилъ щвараб мехалъ, нилъеда хӀакъикъат бихьун бачӀуна. Гьеб мехалъ ракӀ бухӀула нилъер. Щайда васият гьадин хъвана, щайда гьадин малъара гьабичӀо, щайда гьадин хъвачӀо абун ракӀ бухӀула. Элъ Аллагьасулги, аварагасулги, гӀилмуялъулги, диналъулги бичӀчӀиялда вукӀуна хабалъ чи. Дуниялалда бугеб жагьилаб бичӀчӀиялда вукӀунаро. Гьелъ гъосул чӀаго вугеб мехалъ абулеб букӀараб жо хвараб мехалъ абуларо гъос. Гьелъие гӀолон буго доб инсуца хъван батаниги, малъа батаниги, вас гьав ватаниги гьас малъара гьабизе бегьулареб, шаргӀалда бегьулареб жо бугес нахъе гьагъаб. ГӀалимзабаз гьукъун бугес нахъе, диналда николаб бугес нахъе. КигӀан шаргӀалда бегьулеблъун букӀаниги, кири бугеблъун букӀаниги, цо дов Аюбица бицухъе цо хасал пасалъаби тӀаде рачӀунел рукӀиналъ, гӀалимзабаз хӀукмуги гьабун гьукъараб жо, аслуялда гъо пасалъи букӀинчӀебани, хӀалалабги букӀараб, садакъаги букӀараб, кириги букӀараб жо, общий маслихӀат хал гьабун шаргӀалъ гьукъараб жо, гьагъас гьабунани, гьагъасул гьагъаб жо кириялъе унаро, гӀасилъи мунагьалъе уна. Садакъа кин гьабизе лъикӀаб бугеб? Гьаб бицун бахъан бахъинчӀи. Садакъаялде ирга щвелалде, диналъул вацал, тӀоцебе Аллагьасул хӀакъ тӀубазе ккола. Как, кӀал, закат, сахӀ, хӀеж, гӀумра, кафарат. КӀиабизе гӀадамасул хӀакъ тӀубазе ккола. Налъи, бецӀи, тӀаса лъугьинави, хӀалаллъи тӀалаб гьаби. ГӀадамасда хурхараб хӀакъ тӀубазе ккола. Лъабабизе дица тӀоцебе кӀиабизе, лъабабизе абулеб жо, гьадинго рикӀкӀин бокьун абулеб жо гуро, гьалдаса цебе доб цое бегьуларо. Лъабабизе рукӀуна нилъер колхозалда, совхозалда, коммунистазул заманалъ ккараб, гӀибуцӀуда вугеб мехалъ ккараб, студентал ругеб мехалъ ккараб, армиялда ругеб мехалъ ккарал, гӀолохъанлъиялда ругеб мехалъ ккарал, гьаглъараб, мехтараб мехалъ ккараб, бикъа-хъамарал, чехъа бахъараб, бетӀергьанчи лъаларел, лъие бецӀизе лъаларел гӀемерал хӀукъукъал цӀурал чагӀи руго нилъ дагъистаниял, хасго магӀарулал. Гьадаб лъие бецӀил, долъие бихьизабула, общий пользованиялъе буссинабизе гьадаб кафарат. Машгиталъе, мадрасалъе, къулгӀаялъе, иццалъе, нухалъе, кьоялъе, общий бусурбабазул маслихӀатазе бихьизабулаго. Гьадаб кафаратги бахъизе ккола лъабабизе. Гьанчи гурого ирга щоларо дур, гьанчи нахъе хутӀараб боцӀи дур лъабиде бикьула. Цо дуца абулеб бакӀалде хвезабула, дуца абулеб бакӀги, нижеца абулеб бакӀги цого кканани. КкечӀонани, добги гъоб абураб бакӀалде гуро биччалар. КӀиго бутӀа ирсилазе уна. Гьанже нилъеца ирсилалги ракъуца хвезарула, цинги цо чӀужугӀадан йикӀун йигила лъикӀаб муъмин чӀужуха, росги сапаралда вукӀун, гьай, цинги тӀаде гьалбал рачӀун, гьалбадере квен гьабулеб букӀун бугила. Ролъ буцулаго хабар щун бугила рос хванин абун. Гьалъ буцулеб букӀараб ролъги бакӀа бахарун, квералги рацӀцӀун, гъозда абун бугила, нужеца гӀайиб гьабуге, гьанже гьалъул хазаин батӀияв вуго. Нужеца гӀайиб гьабуге, гьанже буцулеб букӀараб ролъалъул хазаин батӀияв вуго. Я рос бетӀергьанаб, я росги авги кӀиявго гӀахьалаб жо букӀинарищ гъоба? Цинги гъоб Аллагьасулги, гӀадамазулги, кафаратги, ирсилалги гъожу тӀубайчӀого, гьалъ гъозе кьун садакъа щоли, бегьули, хӀарамаб букӀунари. Гьагъале Аллагьасда хӀинкъарав чияс гьабулеб къагӀида. Цинги хваразе лъабго къоялъ квен кванай кинабилеб бугеб? Малая гъоб, садакъаги, квен кьеги, гъолъул нилъеца цебеги бицинчӀищха, гъолъул кьолеб къагӀида пасалъиялде унеб букӀин гурого, садакъа кьей гьукъулеб жо букӀунаро гъоба, къагӀида хисизабураб буго гъобаха. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов аварагасул вацгӀал ЖагӀфарил рокъоб хвел ккун букӀун буго. Хвел ккараб мехалъ аварагас абун буго асхӀабзабазда: «Я, дир асхӀабзаби, гьадав ЖагӀфарил, нилъер диналъул вацасул рокъоб хвел ккун буго. КӀудияб къварилъиялда, пашманлъиялда, ургъелалда вуго гьадав чи. Гьадав гъоркьа бугеб ургъел, пашманлъи, къварилъиялда тӀаде цойги ургъел, пашманлъи, къварилъи гьабизе гьадав чи тӀамуге. Нилъее цӀа баккизеги, гьан белъинеги, квинтӀа хӀадуризеги, садакъа кьезе жо тӀалаб гьабизеги гьадав чи виччаге. Довги, досул агьлуги нужеца ахӀе кваназе». Гьале гьагъаб жо буго аслу хвалил рокъо квен-тӀех гӀалимзабаца гьукъиялъ. Гьагъаб жо буго аслу. Жакъа нужеца пикру гьабе, хварав инсул ургъалида вукӀунищ дун, гӀадамазе кьезе жо бугелъул ургъелалъ? ТӀоцебе щиб абулеб? Цинги цо гӀадат гьарулев чиясда аскӀовеги ун абула, конфетал кигӀан росизе кколеб, цинги кигӀан жо гьан къуригӀунеб, кигӀан жо чед къуригӀунеб, цинги дов хабатӀа бикьизе кигӀан жо къуригӀунеб, дов бикьизе кигӀан жо къуригӀунеб, гьагъаб жоялъул ургъелда вукӀун гьав. Щай? Асда гӀадамаз гӀайиб чӀвалеб букӀунха. Аллагьас абулеб буго, жиндир гӀайибалдасаги хӀинкъун, гӀадамазул гӀайибалдасаги хӀинкъичӀого, нужеца цо жо гьабунани, дица дол гӀадамалги риччазе гьечӀо нужеде гӀайиб щвезе, диргоги щвезе гьечӀо нужеде гӀайиб. ГӀадамал гӀайиб щвезе тӀамулевги гьукъулевги чи дунлъидал, дозул ракӀалъул ихтияр дихълъидал бугеб абун. Гьединго Аллагьас абулеб буго, амма жиндир гӀайибалдасаги хӀинкъичӀого, гӀадамазул гӀайибалдасаги хӀинкъун нужеца цо жо гьабунани, дол гӀадамал нуж как раз таки хӀинкъарал дол гӀадамазул гӀайиб щвелилан, долги тӀамизе руго дица нужеда гӀайиб щвезе, дирги щвезе буго гӀайиб. Дунлъидал гӀайиб щвезе тӀамулевги гьукъулевги чи абун. Гьединлъидал цинги гӀадамазул гӀайибалдаса хӀинкъуге. Цинги Аллагьас нужер мажлисалда баракат лъеги, нилъер Аллагьас цӀунеги. Гьаниб суал буго, цо хутӀараб суал буго, гьадинаб: нижер росулъ маркӀачӀ какда хадуб жамагӀат гьабун жаназа как бала, дица гьеб базе кколарин абун баларо. Гьеб битӀараб бугищ? БитӀараб бугоха. Цо нагагь хутӀун ватани цо бусурманчиха жаназа как бачӀогун дуниялалда. Гъоб киназго хӀакълъидалха гъосда букӀунеб. Цо чияс бананиги тӀаса кколелъул гъоб, гьелъинги базе бокьичӀого танани, щибниги мунагьги букӀинаро гъосе, цогидаца балеб бугелъулха. Амма базе байбихьараснаха гъоб уже тӀадаблъун лъугьуна, гъоб фариза ибн амниятги гьабула, цинги букӀине кколеб куцалъ базе ккола гъос гъоб. Дие бокьун буго, диналъул вацал, цо нилъер баракатги букӀине асар, диего асар кканаха алъул, цо ГӀабдулгъафур МухӀаммад рахӀимагьуллагьас абулеб букӀараб жо биччазе бокьун буго. Какал разеги нилъеда кӀола, кӀалал кквезеги кӀола, амма тӀад чиясе мутӀигӀлъизе нилъеда кӀоларо, хасго магӀарулазда кӀоларо. Нилъ руго цевехъанасул рачӀ кколел абулел чагӀи. Цеве инчӀо вукӀине. Гьеб буго нилъер тохлъи, гьеб буго нилъ хъущтӀулеб бакӀ. Гьеб жо буго нилъер напс, гьеб буго нилъер чӀухӀи, гьеб буго нилъер нахъе ккеялъул гӀаламат. Нахъе ккеялъул гӀаламат буго гьеб. Гьеб цевехъанасда нахъ рилълъунел нилъ гьечӀегӀан мехалда нилъ цере ине гьечӀо. Нилъ рукӀине кколеги цевехъанги гьечӀого, мегӀер гӀалахалда гӀиял гӀадин, дос чӀван, гьас чӀван, рикъун хъамун, талавур гьабулел руго нилъ гьабсагӀат гьединан. Нилъер гӀайн бакъвазабулеб буго гӀабдалзабазха, цӀодораз гӀегулеб. Цинги нилъ мухь кьун нилъеца цевехъан кквезе ккола, мухь кьун нахърилълъинеги кӀвезе ккола нилъеда. Гьединаб жо бугоха, диналъул вацал, диналъул яцал. Нужеда кколеб батила, нужер гьанже имамги вугин, цинги кидаго гьединги букӀинин абунха. Цинги гьадиридай кколеб букӀун батила гьоорисездаха. Гьоор гьаса имам гьечӀо. Цинги вугегӀан заманаялъ имамасул хӀурмат-адаб гьабе, гьес малъараб гьабе, гьесул тӀалаб гьабе, гьесда нахърилълъа. Гьес бицунаро нижеца гьесда бицен абураб гурого. Нужего нухал балагьуге. Цинги нижеца бицараб тӀад кӀалъаге. Нижеца нужеда иш кколеб бугин, нижер интересал ругин киналгӀаги нужедасан. Нижер щибгӀаги интерес гьечӀо, цохӀо нуж тӀоритӀи гуреб. Нужее алжаналда, ахираталда лъикӀаб рукъ щвей гуреб. ЩибгӀаги гьечӀо тӀокӀаб мурад. Валлагь, гьечӀо. Ниж берцин рихьизе кӀалъазейин абун церахъизе мурадги гьечӀо нижер. КӀалъачӀого дура нахъа рокъор тарагӀан нижее бокьула. ГьабсагӀат дун гьани цо имамас аскӀове анани, мунги кӀалъазе вахъинав бегьулев ватани, жив вахъинав вугин абула имамас. ГьечӀо нижераб интерес. Бегьулелъун батанани, гьабе малъараб жо. Гьабе малъараб къайдаялъ. Цоги цо кӀвар бугеб жо буго нилъер заманаялъ бугеб. Дида дунгоги лъалелъулха. ВачӀуна мисалалъе рокъове рос. ХӀалицаго щварав чи рокъове гьав, хъизаналда вихьизе, хъизаналъул ракӀ гъезеги. Цинги цогидавги гьав телефоналда жани лъугьуна. С головой абизеха. Гьелъул хӀакъалъулъ цо гьитӀинаб жо бокьун букӀана бицине, Адам гӀалайгьиссаламасе ракӀ гъезе букӀине ТӀадегӀан Аллагьас гъосие интернет кьунищ? Яги телефон, яги айпад кьунищ? Щиб кьураб Аллагьас Адам гӀалайгьиссаламасе ракӀ гъезе? ХӀава кьуна. Гьеле, диналъул вацал, гьелдалъун нилъ кантӀизе сунде кколеб? Гъой чӀужу нилъерха, хӀалицаго рокъоре щвараб мехалъги, гъолъие цинги гъодехун кӀалъазе кӀалъачӀонани, цинги гӀинги бачӀунани, цинги гъолъугун берцинаб хабарги бицичӀонани, гьеб жо нилъер мекъи ккола. Цинги руччабаздехунги бугоха, гьари росабазул хӀукъукъал цӀуне, шаргӀалда рекъарал. Росабацаги цӀуне хӀукъукъал руччабазул, руччабацаги цӀуне хӀукъукъал росабазулха. Гьеб мехалъ букӀине буго кинабниги лъикӀ, иншаллагь. Цинги росас, мисалалъе, гьагъадинан рокъовги вачӀун, гьагъадинан вниманиеги гьабичӀого чӀужуялъул чӀанани, гьеб мехалъ гъосие гъой чӀужуги кинха мутӀигӀлъилей? Аллагьас тавфикъ кьеги. Цоги гьаб цо ГьоцӀалъ букӀана мажлис сон. Дида гьеб мажлисалдасан дие щвараб бищун кӀудияб пайда ккола гьадинабха. ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадица цӀализе гьарурал чагӀаца цӀализе гьарурал руго нижха гьадинанха цепочкаялда. Гьанже церехун рукӀарал гӀалимзабаца бицараб гурого жо нижеца бицине рес букӀунищ? Гъозул мутагӀилзабилъ ниж, цере рукӀаразул. Нижеца бицунаро батӀияб жо гъоз бицаралдаса. Цинги щибаб заманалда букӀуна цо-цо суалха, гъолъие цӀикӀкӀун кӀвар кьезе кколеб суал. Мисалалъе, пакъира-мискин заман бицун гӀемер ана уже, ну, кьезе кколеб букӀана садакъа, ракъарал чагӀи гӀемер рукӀана. Гьанже ана гъоб хӀалтӀаса. Гьанже хисизабизе ккола садакъаялъул метод. Хварав чиясе цӀикӀкӀун пайда щвезе букӀине. Цинги цоги цо чияс, мисалалъе, абула, Гьаб дидасайищха гьаб байбихьизе кколеб, мисалалъе, гьаб гӀадаталда рагъги бан, дицайищха гьаб байбихьизе кколеб гьанчи гьабизе? Намуха. Гьев чияс байбихье. Дидасайищ байбихьизе кколеб абураб рагӀиги абичӀогун, байбихье, щайгурелъул гьале гьавщинал чагӀиги рачӀун цере кӀалъана, бицана, гьалагъал чагӀаца бициялъ, дирго балагь бачӀичӀого букӀине гьагъазда нахъе вилълъун гьабилаинги абун гьабе. Гьев чияс гьабизеги гьабун, гьесда нахъ рилълъаращиназул кириги гьесие букӀине буго. Гьале гӀадаталги хвезарун, цогидабги цинги хвезе тун, бацӀцӀадаб шаригӀаталда нахъ вилълъанани гьев чи, ХӀасан-хӀажияс абухъе, гьесда гӀадамазул гӀайиб цо дагьаб махалъ щвезе бегьула, хадуцинги гъов чи, наоборот, тӀадегӀанлъула гӀадамазул берзукь. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, Аллагьас малъараб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда малъараб гьабизе, цинги Аллагьас нилъ рикӀкӀад гьареги кинабниги батӀулаб тӀекъабщиналдасаги. Вай, диналъул вацал, сон гъоба бицараб жоялдасан ракӀалде щвана. Дов ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадги, ГӀабдулмажидил МухӀаммадги, цинги цадахъ устарасухъе унаго, гьав ХӀажиясул МухӀаммадил къагӀида букӀун буха, цадахъ вугев гьалмагъас малъухъе гъосе бищун бигьай къагӀидалъ вукӀуневха. Цинги гьав ГӀабдулмажид МухӀаммад вукӀун вуго, гьанже салалъ гӀайги жинца как базе рачӀа, гьаб гьабизе рачӀа абун абизе гьечӀил, ас абизегӀан тезе бугин абун чӀун вукӀун вуго ГӀабдулмажид МухӀаммад. Щун буго къади каки заман, ун буго, кватӀун буго, рагӀалде бакӀарулеб букӀун буго, кӀалъалев гьечӀил ХӀажиясул МухӀаммад. Унел ругила гӀуриси кӀудиясухъе, устарасухъе. Ва яхӀ гьабизе кӀвечӀого ГӀабдулмажид МухӀаммадица абун, я, рин, ХӀажиясул МухӀаммад, къади как базе кколарищ абун буго гьас. Ва бачӀищ эб базе бугел хали абун гьас. Гьанже гьагъаб жоялдасан щиб нужеда бичӀчӀулеб бугеб? Гьагъаб бакӀалда сухӀбаталъул, гьалмагълъиялъул адабаздасан буго, гьав чияс гьалмагъас полностью жиндир нафсалъул ихтияр цадахъ вугев гьалмагъасухъе кьун буго гьав чияс. Нилъее сапаралдаги дугьаниги мадугьалихъги нилъее вакӀав мадугьалги вакӀав гьалмагъ нилъее лъалаха. Щибниги бакӀлъи гьагъасе гьабичӀого, полностью ихтияр гьалмагъасухъе кьун буго гьагъас. Гьагъаб жо буго муридасда устарасухъе кьезе тӀадаб жо. Ат-таслим сунда абулеб? Салбул ихтияри гӀан нафсигьи. Жиндир ихтияр кодосаги босун, доса кодобе кьей. Гьагъаб жо буго, нилъеда жаниб гъомехалъ ХӀажиясул МухӀаммад цадахъ вугев гьалмагъасухъе кьолеб букӀун буго ихтияр. Жакъа нилъеда устарасухъе кьезе кӀолеб гьечӀеб. Гьагъаб жоялъул хӀисаб гьабе нужеца. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. ЛъугӀизе гьабила нилъеца мажлис нилъер кинаниги гъоб аваладго гьабизе кколеб жо букӀана гъоб, гьаб мажлисазул гъодинаб традициян абухъе бугоха, алхӀам лъабго, ФатихӀа салатги цӀалун кинал нилъер шагьидлъаралщинал, нилъер диналъул вацазул рухӀазеги кьела, иншаллагь, нилъерго хваразул эбел-эменазул рухӀазеги кьела, иншаллагь. Гьаб жамагӀаталъул рахъалъан гьанир регьарал нужее гӀазза-гӀазза баркала кьеги. Нужее дуналги ахиратги Аллагьас лъикӀаб кьеги. Аллагьумма амин. Нужее бокьухъе кьеги. Аллагьумма амин. МахӀшараги, къиямасеб къоялъеги, нилъер аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьебгун цадахъа, гьенги ливаул хӀамдалъ гъод, гьенги Аллагь вехьинаб макъама, нилъер устарзабиги, гьелгун цадахъа гуреги нужги. Нужеда цадахъа нижги гуреги. Амин. Цо жо кӀияб лагӀи цо бокьун буго, гьанже дин башен буго нилъер 26 сон, 70 сон. Гьанже гьал гӀолохъаби гӀемер динал дибирзаби руго, 70 сон имамзаби рахун, мугӀалимзаби рахун руго. Гьанже вазае лъалеб бугони бищун гьабугилъа. Гьел саназда гӀемераб машинабиги руго, Гамзаев МухӀаммадил ба Нива. Гьев чи вегьун вуго, цадахъ нилъер рахӀимуллагь ГӀабдулгъафурил гьитӀин МухӀаммадги вегьун, цадахъ гьевги, ГӀусман ХӀажиги, дунги, гьаб нилъер кица кибиги, жакъа гьаз гьураб жо, гьуму гьанир росабизулъ анкьго росулъ хьвадун, хьвадинра, хьвадун ниж гьаб гьале гьадинан бицлъи. Гьединан бицун гьез лъураб нухӀ буго гьаб, гӀалимзаби гьадинан регьун буго, нилъер жамагӀаталъе гьаб жо бицинги, гьаб ислам тӀибитӀулев вугеги, гьаб дагӀватги, гьаб жо щванаб жо гуро. Гьалъул кӀудаб алхӀамдулиллагь, шукру буго жакъа тал гьанир регьарал. Гьанже гьез лъураб нухӀ бугелъа, гьанже гьунаб цӀияб жо, маму гуро гьаб, гьанже нужед гьаб, нужеде гьари буго гьаб, нужед гьаб жо лъугӀлеб бешевго, гьаб жо тӀибитӀилевбе гьоркьоса къотӀого. Гьаб гьоркьо заманалъа хутӀун, гьаб дагӀбатги жоги. Гьал рахьуани мекъа пикралъул гӀадамалги. Гьел чиги гьанже гьеза гӀебехъаги гьединаб мекъа пикру бугьан нилъго умумузул битӀараб исламалъул рухӀ аруа чи. Бицине магӀан, бицине магӀан, дибирзабазул бицине магӀан, бицине лъугьуна. Гьанже гьоркьо заманалъа гьединаб чи рахьун, гьанже хӀукуматлъи бичӀчӀан, гьанже хӀукуматлъи гьунаб буго бугьуни хьанаб гӀадо, гьеб мекъаб пикрабиги, гьелги лъугӀли буго чи ватандин, гьелги лъугӀли мех щве буго, гьел чиги танаро хӀукуматалъ. Гьенги нужеги гьаб жо продолжать гьубе кидаго. НахӀусел нужде арабалда гьаниж гьанун чӀелеб бакӀ гьего, гӀодо чӀаму, эхетуму, къутӀи цебеде кинани бакӀ чӀун батилеб буго нужеда. Гьаб жакъа цо гьадинаб мусо гьаб гӀадамазул цо лъали-лъагӀу гьазда цо тӀубараб боржи-боржо регьлатари ларудай мам. Гьедин абун бугеб жо буго гьаб. Гьаб нужед гьедин батилеб буго гьаб цӀум. Аллагьас нужер сахлъи кьеги, къуват кьеги. Амин, Аллагь. Гьанже гъванда багӀараб гъоб Гамзаев МухӀаммад цо Нива машина ва гура гьанже киназего машинаби кьун руго. Гьанже нужед кӀвараб жо гьобе. Иншаллагь. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Гьал гӀолохъ гьабизе сахлъиги. Амин, Аллагь. Нужер талихӀги, дунияй ахиратай. Амин, Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يكن له كفوا أحد. بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره. اللهم آمين. اللهم أنس وحشتنا. اللهم أفض علينا ما فيه الله بما أنزل علينا. اللهم أصلح الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.